better spilarar. Tack. Ja. Okej. Ég, Okay, sync reset timers. Play map. Agree on one plan. Communicate their own timers. Let's go. Ég þarf ekki að Let's lesa go. seinast út að vera með 18 núna. Ég Hvað var ætla það? Það tók svona 5 mínútur í að útskýra weak side fyrir Nero. Nice. taka full cleara og taka crab fight og smæta crabin á jungler maga. já, ok. Ætt. Jungler makan. Ok, svo ætlar Lulu að soloinn veita. Ég ætla að taka Milio og support maka Milioin. Ok, ég ætla að deyja 37 sinnum í lane og vera 80s. Ok, Ég ætla þetta einu sinni. Bjart sinni í dag. Ég veit ekki, Sindri. Björn. Hvað ætlar að Er syngja? ég live? Já, ég er live. Ok. Erum við live? Fucking rage bait. Sindri, Já, Spotify er down, getur tekið Heartless. ha, Ha, Já. Spotify er down. já, þannig getur tekið Heartless. In the night. Já, ég syngja fyrir þig. Já, Já. please. Ég get það. Fyrir okkur alla. Já, Eða þú veist, það fyrir allir á defenansi nema Kjartan. Nei, nema Aron. Já. Er búið að nerfa Deathfire Touch? Eða er það þá? held að segja það. Er það ekki Eða næsta bann sem að fara komandi ennþá meira? Held að sé Ég það. er næsta. Held að sé það betri komment. Prófa. Barrett. Við Sindri, hvernig fyrir linni? Við vinnum þegar þú getur átt að taka. Við vinnum þegar ég get auto-attack. Með Q-shitinu þínu. Halló? Ó, nei. Discord. Já, ok. Það er svo lock-in. Við erum live sem sagt. Ég held að við séum Held að- live. Ég get að Held að svara. Ég held að það sé live. Sindri, sendið þú á coachinu og sagðir að spila einhvern sérstaklega champ. Ok. Hann er of En þú vitlaus, Siggi? Senda En þú? Senda coachin. Þegar sendir svona, allir sendir mér hvernig champs og playstyle þið vilja spila. Ó, nei. Halló? Interested in learning, halló? Halló? Hei. Þeir dítasuðu mig. Ræl. Nei, ég sendi henni bara- Ég sendi henni bara Kjartan líka tíðlista. Nei. Gaur, ég er á Álftanesi, þetta er pretty much just Pentagon á Íslands. Líka einu sem er með nettingi. Ok, Tengst þessi leiknum, Sindri? Já, ég mætti. Ok. ég er að fara niður. Já, ég held við þurfum bara að reyna að setja þetta gang fyrir Kjartan. Það er frekar erfitt að treyta held ég. Ég er svona level 6. Halló? Hæ. Við Hljómar vel. spækum sjúklega level 6.
Oi. Náttúrulega ef þeir eru grief Eru þið góðir á Crab? ábyggilega ekki, sko. Það kemur í ljós. Ég get Alright. ekki sagt með millin. Ok, ég kannski hefði þetta bara top. Nei, við sjáumst. Þetta er cirka 2 mínútur. Já. Win or lose, bot Crab. Já. Ég horfa á Dante's coaching, já. Ó. Það er alveg 200. Já. Ég skal kúa Getum það bara og ekki. allir tekka. Jú, ég er með Ok. 2 svona búið. Æ, Hann er Wolves. Já, ok. getur klárað, já. Það er fæn. Fyndi ekki að skuld. Já, ég sá það. Núna þarf það að fljótur að skylda ef að hann hoppar inn á mig. Nei. Þeir eru að vorta þig eða en veit að Aron, þú mátt lappa til kjartans til öryggis. Ok, ég er með bræða. Ég voru til að bara try. Ég er með mikið bræða. Hann Veitu getur buffing, ekki eða? múfa. Við erum ekki bara að sjá neitt Push. það. Það er basta. Hann er bot. Ok, getið þið matchað á í move-inu? Við erum búin að dreipa waveið, já. Getum lappa. Ertu actually... Hún er að base on it. Ok, Já, það er þetta frítt, eða ekki? þið eru Jungle Mag. Það segir ykkur bara. Það er TPM-ið. Gæti verið í bush eða eitthvað. Ég held hann rík... Já, hann crossaði. Já. Þetta er engi minn. Hann er að taka top trap. Þannig. Sir. Ég held að þessu alls ekki lóta. Ég veit Ég held að við erum með Freyja og Eyvi. Ég ætla bara að sjáfa Aron. Ég er hérna ef hann fyrir á þig. Ég er að koma. Actually verið bata. Ok. Ok, my bad. Já, stegi. All good. Ég ætla að reyna að flasha þetta. Já, hann er á gromp. Hann gæti reynt að koma bráðum. Top. Top. Já, ég myndi chilla eftir þetta wave. Ok, hann er á gromp. Þeir eru að impressona okkur. Það er að hlæja stegi, to be honest. Ok. Það fyrir að kúla þetta. Getur að Wolves. preppa hann. Frá Raptors. Preppa. Bro. Ó! Íli og gæti til að fá mitt. Ok, ég ætla að treyta mjög aggressiv mid. Ok, þeir eru með mid-timer og Vega-timer low-key. Já, supportin líka. Ok, ég er með TP advantage og... Kannski þeir eru að Lulu... Þannig að ég er sterkur núna að drega. Milju er bútt. Ég er sterkur að drega núna. Ég er 30 til 40 sekundur. Eins og búin að treppa waveið. Já. Nei, En nei, veist, þetta er... Wow, getið Til að vorta. Getið passa. Okay, what the fuck? Já, by the way, við erum að fara á þennan Orianna.
Ég er tilbúin að alltaf líka. Jó, ég er í 19 frames, bro. Vildi ég hann náttúrulega. Bro, þeir eru að fara að flame okkur núna. Ok, núna ég er ready. Ég er aftur í 200. Ok, ég er líka ready. Æ, Siggi, ertu tilbúin? svo lucky timing. Ég er tilbúin. Erum við að fara á Wukong? Nei, við erum að fara á Arena. Ok. Eða bara Wukong. Klónaði. Hann er nice, ok. Gætum startað þessu. Þetta er Mari Ég er að missa big minions, ég er að sakka svo miklu fyrir Já, þetta. ok. Þá þurfum við bara... Ef ég last þetta þá... Ok, getið þið farið aftur. Nice. Oh. Það er no flash midlane. Já. Þegar ég fæ... Það er alltaf bara Ok, bara recall. Ég fæ ult eftir eitt yes, kamp. not chilling. Þú kann verður að recalla, by the way. Og, já, opna Á top. topp. Ok. Ég vil gera topside camps og svo er next objective fyrir mig bara að drepa Orianna. Ó, ég er að vera invader, level 6. Ég kom. Getur Rumble komið? Nei. Ég er með alltaf stort. Bro, ég misklikkaði. Ég fær level 6. Ég get komið til 10 sek. Þetta er chill. Búið. Já, búið. Oh my god. Fatt fyrir mig. Hann er á blúinu sínu. Geti hoppað á mig hérna ára. Ok, þeir eru að segja mér ef ég þarf að covera bot, þá eru að segja mér. Var ekki Wukong top? Það eru það ekki. Jú, Wukong top. Þá erum við fæns. Ok. En þess hann getur komið ef þið stegið mig. Já. Við viljum helst. Já, ok. Þeir eru að bakka, Aron. Það er ekki rosa playable mid. Nei. Já, þeir voru svo beigir. Ok, ég er að hlaupa beint botlane. Ef þeir halda áfram að pusha, segja þið bara. Ok. Ok. Ég ætla bara að drepa þá. Wukong mid. Hann er samt með... Já. Whatever. Pushum bara. Já. Wukong enda mid. Ég er alltaf Kom ekki. Ég er fenn sko. Bara Já. beitan. Við erum með timer til að veita hann á red buff með Lulu. Þeir eru ekki Já. með support. Ég ætla bara að fara á hann, by the way. Hann getur verið að labba hér. Ok. Hann er að koma úr lane núna, Lucian. Hann er að Já. svipum stöð og ég. Þeir reynda að one-shot þetta bara að beila. Wukong ultaði. Stand with me, brothers and sisters. Ok. My bad, Aron. Mér langar að lukka base Já. þegar Aron eða nærri Þeir að eru hleypa alltaf með mig bakka mitt og þarna. pusha. Það var awesome. Já. Og það er með svo lítið manni, ég veit ekki hvort að hann fer bara all in. Hún er með all. Ættu kutt botlinu að ég gera það sem því. Þegar við erum að pusha inn. Jú, það er það. Basically even samt, held ég. Minni náttúrulega ég að þetta er 3 og 3 ég er með meili. Þú þarft ekki að gera mikið. Þú ert bara Nei, að ég vera- sakka bara. Já, ég sakka bara. Wukong er pottet fer að fara bara- úr base Já. í void grubs. Já, Já, Hann er ekki spirit með neitt. það er hann drops. að þú þarft eiginlega bara, þú veist, eða með einu sinni þegar ég kem að vefinu og svo bara verið í röfur næsta alveg 3 sekundir. Það ætti að vera búin að klíra. Ég ætla að farma bot setið mitt. Mér er alveg saman Já. með void grubs. Global.
Ég held við outskilum eitthvað mikið. Já. Hvað nátt í næsta drega? 2 mínútur. Ég verð með teleport akkurat þegar það spawnar. Gnar verður líka með það. Báðir millin hafa líka teleport. Þá held ég. Jæja. Já, já. Þetta Gaman að hafa það. svona pásu, já. Sindri, hvernig er að bruna heim beint í lík? Það er smá, Það ég er er smá stemning. að jafna mig, sko. Á væpið. Ég var líka bara að tala við síðustu 2 tíma bara við, þú veist, bara manneski sem er samfærð að það sé bara allur heimurinn sé í símunum hennar og öllum númerunum hennar og öllum tækjunum hennar. Og En gaman. exhausting, já. Úff, bara Ég, full schizo. Shit. já. Það kinka bara kolli, sko. Hvað getur þú gerst? Já, nokkulega. Mikið af þannig fólki eða eru þetta alltaf saman manneskja? Það eru alveg nokkrar svona þekktar manneskjur. Þið stærst aldrei að leika inn í þetta, bara svona, já, ég er búinn að taka eftir þessu líka af mér, bara. Nei, ég segi alltaf bara já, það er ég. Já. Já, ég var að skoða í símaneginum eitthvað í gær. Svo er ég bara búinn að planta hlerunarbúna núna. Þú hefur ekki að skilja með eftir eina. Er þið bara? Já. Ég er ready. Það er krútlegu kall sem þú stjórn. Það er ásangall. Takk. Ég dreikir þennan að hover millan. Hún teleportar, ok. Wait, what? Ok, þá var hann ekki með TP. Ég veit það. Það er flinn. Actually doing Já, business with you. Já. gæti reynd bara að fucking flasha á mig. Nei. Já, Aron er kominn. Hæ, Aron. Yeah, what kind of pot is here? Grabba. Við getum fætað núna, held ég, þessi eini tími sem við getum fætað í alveg smá Yeah. tíma. Þetta er 2v2 bot. Nema Ari er með timer. Já, hann levelaði svo þetta er aðeins strempnar og Þeir eru á þessu sko, passaði topp. Já. Aron, við megum Bara alveg reyna vera að smá fúkla. aggro, held ég. Þú veist, hann má ekki farma frítt. Ég var ekki viss hvað Emilio var, sorry, Aron. Þetta er gott, hann er að missa kannon. Stall ég? Nei. What, sorry. Það var að taka skvættul. Ok, by the way, ég get recalla núna og matcha hann á botsetinu hans. Æ, það var ekki battery card. Hvað sást þetta dæmi? Ég held að vera miklu sterkari í 3v3. Já, ég sammála. Þannig ég ætla að fara beint. Já, Ég ætla að spila aggressive á þessu wave. Ég er með TP advantage. Ég líka með item. dragon. What the fuck er hún að gera? hvað helst? Röltinu. Ok, ég er með annað ult líka. Ég get hlupið beint botlane líka. Já, þeir eru að spila mjög cocky. Þeir eru lóki innistæði fyrir því. Hann vill lukka back, Aron. Já, ég geti tekið fæn. Þeir sjá mig. Já. En pushum bara, þetta er ótrúlega gott Já. timer. Já, hann vill lukka... Getur últa mig. Okay. Nei, my bad. Ekki rosa sterkir.
Ég bara gat ekki joina þetta einhvern veginn, ég veit ekki. Ég hefði getað nátt meira á þetta svo hann. Ok, þeirra fórum ekki. Já, við tókum Ég ekki cancelaði autoinu! Oh my god, no way! Ok, við erum með Æ. full XP Ari og við erum með Rumble. Við bara fara á dregan. Þetta var win! Æ, Ég er spæðið bara að fara á dregan. Ég með præfa þessu veifi. Defy my will. Rumble TPR bara ef að Ég er að koma. er contest. já, Þeir eru að, já, hann er ekki með ulti, já. Með eftir 5 ekki. sekundur. Getum við reynt að standa úr vision, hann er slow. Já. Hann reynir auðvitað stíl. Já. Er þetta jungle diff? Og í... hvernig hefur við einu svona hitta? Það Gnar TP. ok. Kannski gæti ég bara að teleporta einstað, I guess. Já, þú veist þegar Wukong er að lappa. Þegar hann lappaði nei. Já, það er Já. auðlust hann sé að fara að reyna Já. að bæta þetta, sko. Ég vildi bara ekki teleporta á undan Gnari, svo ekki teleporta þess. En, No quarter. ég ætti bara að fara. Líka. Nice. Alright. Good job. Svo ég klúraði þessu alveg. Fæn. Purge the unjust. Þetta er ykkur sons þarna. Var í flash, Lucian flash. Lucian flash. Ok, ég vil reyna Ori. Það Ori bráðum. 40 í ultimate. Ég var bara að klifra þetta á ward sem er í bussunum. Ég vil bara ulta hann, ég er með ultið mitt alveg. Ulti smál. Ég reyna að ulta mynda þessu veifi. Nei, hérna. Þeir eru tilbúin. Ég er að koma líka. Bro. Úff. Úff. Já. Ég vil fæta þetta. Fuck, hann er beigður. Æ. Nice. Allt eftir 20 ára. Hann er ekki með hopp. Næs, vel veit. Clean, strákar, clean. Þetta var mjög Ég, clean. ég veit ekki hvernig ég ætla að spila þetta, ég var ekki með all. Það var svo... eitthvað... Við vorum ekki með spennið eða neitt. Það er ekkert genið þarna. Kannski þetta bara að spila charmið hægar. Ég er með allt núna, Aron. Byrja Hann með er þér. ekki með flash. Ég hef Ég bara held labbað við á hann. vinnum. Hvað er alltaf eitt uppi lengi? Er Wukong botlane? Já, já. Hann er ekki með ult bara. Hann er open á bot, hann dó. Ours is but to do Hvað er þetta? die. Það er hann no flash mid og ég er með allt í. Ultið mitt er í 3,5 sekundur. Ok, ég er ógeðslega sterkur. Ég fæta bara ekki. Já. Úff, bro, what the hell? Jóri er endan ekki með flash. Hvað er að fara bot? Hvað er að fara bot? Já. Vil ég bara enda í dive? Getum við poppað hann á Vák, hann er stór. Getum við farið Ori? Já. Ok. Það er bara þitt tveir, botlane Ég er að. úr vision. Já. Þeir eru Wukong mitt. Já. Hvað er topplanein þeirra? Hann var alveg binnir yfir. We shall Get ekki. Ég er mikið minute to stay. Hann er ekki með form. Svo... sad. Ég tek tú... Ekki, sérðu hér. Getum við fæta með Rumble ult? Þeir eru topside by the way, passa þið. Today is a good day to die. Ég er með mid fræða. Það getur verið nýtt í.
Það er ekki á því. Þú fá lág 11. Bra. Ég mæti hann. Harfa nokki. Þetta botlinn að vera að koma. Þau voru ábyggilega að bakka svona. Já, koma bótt. Já, koma já, bótt. ég skil. Ég er bara ríkulega. Við erum báðið búið með kast. Bara bot. What the hell? Við erum ekki eftir 20, við erum með TP. No quarter for the wicked. Er þeir með TP Ég top? langar svolítið að fæða Já, þetta. sama tími. Já. Ok, ég er með Lulu hérna, by the way. Bara það. Nice. Ég get base TP að, Ríkulega, gef mér tíma bara. ríkulega. Gef mér tíma. Þetta er chill. Hvar vil ég teleporta í? Ég Já, Ég byrja bara bottu, botwave. ekki? Já. Ég er ekki með ulti, en ég er Ég ógeð. ætla að ná í Orri stacks er á ekki með waveinu. flash. Ég er pullað út. Pullum að... Jú, ég er að koma. Oh my god, hann bæði til. Þeir eru ekki með flashina. Þetta er cool. Lucian flash, barrier. TP. Þetta er ekki gott. Ég hörkaði ekki vegginn, Þór. Kannski, ég fór, ég veit ekki, ég pushaði bara Lucian út. Kannski átti ég að fara á alla. Nei, Það var hann að flæta aftur. Já, Það getur gert þetta þetta. búið átti ekki strax. að eiga, sko. Já. Það var búið ára að byrja bara. Já, ok. Alright. Þetta er nú bara að gefa ef að svona gerist. Ábyggilega. Já. Ok. Protect the faithful. Það er ekki með flash. Flassaði Orianna úr þarna Já. alltinni einir. Orri og Lulu og Emilio flashu. Og Lucian flashaði frá mér, það er engin flashes. Kannski Wukong, sá ekki. Það er Við með full getum ekki smooth. gert neitt sem þrýr. Find me greater. Ég er henni líka. Þeir eru ekki með Meganar Form. lengur. Getum við Já, kvarta það er það? minni. Það er ekki frekar að taka bara þörru. Pushaði bara mig. Viljum við fæta? Ok. Já. Pushaði. We shall rest when we are dead. Ég vil low-key bara ulta þessu Orianna strax. Já. Ég vil bara koma frá aftan hann og ulta hana. Stand with me, brothers and sisters. Nice. Vel gert. Ok. Viltu öll á mitt kannski þá? Miljó. Þetta ekki. Þú konga mitt. Þeir eru að fara að inveita blúið mig. Já. Við erum með numbers. Já, Já. ef að Ari... Já, koma, ég er ekki með allt og Miljó er mjög dýp. Ég er með allt í kjöld. Ég get mófað. Þegar við spilum hægt. Ég er á... Þegar gefur tísek. Vá. Today is a good day to die. Það er real life, það. ég hefði þurft að kalla þetta ég það er nóg að ég get fæta á 0 í svona fights. Þeir eru að heyra alltaf frá aftan mig. Og ég er bara einta. Hugsa ekki. Þú veist, þú komið frá aftan það.
Já, ég held að það var bara bak. Kom bara, herra. Ég átti að halda árum að chasa. Veist, ég var hér þegar ég sagði það. 10 sek. Og þeir voru dauðir, þá var ég komin á midwave, þá bara belaði ég. Ég er með Blackbeard base. Þegar við fengum allan að shutdown eitthvað á Yunara. Já. Við erum 2 items á Yunara, getur við kannski... 3 items. Já. Bara... Fightum bara þeir starta. Bara... Þeir eru að fara í bot river. Righteous retribution. Við þurfum að gera eitthvað, við þurfum að vera eitthvað snemma á... Rumble. Ég taka 1 wave viðbót Pressure og top. kom bara. Þú getur alveg tekið meira en 1 wave. Ok. Reyndi bara... 1 wave komið að. Reyna bara að sweepa á tops. Wukong er hér. Hann one-shota mig. Protect the faith. Já, ég held við þurfum bara að dive á top. Það eru... Já, þeir Hann var eru að lappinn í pushera mig. runnan. Já, það gerir svo líklega. En... Já. Ef þeir gefa á top þá getur við svo lappað með. Ok. Rest when we are dead. Það sem Passi ykkur núna, já. Þetta allir voru að koma. Já, Wukong er hér, Wukong er á baku ykkur. Ég ætla að reyna að join ykkur hérna. What? Þetta fór ekki á. Æ. Ég er að koma hér. Take it out. Lítar á mispleinleik. Já, ég er tilbúinn að hoppa. Það er alltaf oft. Þeir elda okkur þetta bara. Já... Við þurfum að vera vissir að það sé crossmap á það reynir eða hvað. Já. Við þurfum þetta ekki dragan til að vinna leikinn. Nei, það er kannski ekki rétt sagt. Ég er bara að breyka núna. TP bot lane. Who dares defy my will? Reyna TP. Þeir eru með Tams núna, eða ekki? Jú. Þeir eru að spila contest, það? Engin heimur My damage. spila. Ég er ekki með neitt viss. Svo ég... Líklega bara... Jesus. My bad. Þeir eru fucking fætin í knítum út í bushi, svo ég bara missi viss. Já, erfitt. Stand with me, brothers and sisters. Ég veit ekki, við þurfum að góa eitthvað. Já, Ef þeir eru að spila meira en 2. No quarter for the það er erfitt að catcha alla nema Orion. Já. Flippa midplaya. Það erum við viss, já. Já, Wu og þá. Já, ég meina við ættum að reyna í
Þeir eru með Trumbull flank. Scope. Ég náði Milljó. Næ, Lucian. No way. Ok, nice. Voru í flash. Miljón líka. Ok, nice. Base. Veist þú? Ég er með best, já. Já. Vill ekki einhver pusha með mér? Now and forever. Ég veit það ekki, takk þannig við bara. Þú ert safe. Hver getur komið? Engin. Orianna. Ori sem er ekki með flash. Hún kom fyrir aftan þig. Já. Bakka núna. Já. Jæja. Ég hleypi í áttina bot. Frá Gnar. Sjá mig, ég held að ég ætti ekki geta náða mér. Nice. Orianna var hér. Plate. Passa mig kannski. Já, men... Og sjá hvort þeir falla fyrir því átti bara. Eða hvað? Já. Insta spila. Þeir eru með Ég er með allt eftir. Hvaða flashes voru þetta? Voru þetta öll flashes? Ori Ekki. Ég veit það ekki. Held að Milljó var flasha frá þér, Kjartan. Ég er í... Ég náði Lucian flash, held ég. Já, Ég er ennþá að Lucian lukka, by the way. flashaði. Já. Rari kemur í range. Ég er overconfident. Nei. Við höfum alveg tíma. Já. Ó. Ok. Tilbúin. Ég er bara svo. Já. Ég er bara. Ó. Ég kannski það ulti að hann var ekki að nota eðið. Nei, þetta er svona scary, sko. Það er ekki. Þeir eru bara að sita hér. Bara splitta Bara aftur, við erum með tilbúin. double TP. Who dares defy my will? Já. Þú eru eftir hann allavega Gnar. Þú með Já. rangið það. Líka. Hvað sem maður gerir ekki play á okkur út. Þessu monkey. Ok. Þeir eru soul eftir mínúti. Já. Það base okkur på pot. Ég er þetta svo pingold. Ég er með Lordons. Ég er með 4 items, sko. Ég ger alveg mikið damage. Ég bara... Ó. Þeir eru ekki með Wukong er á það er bakvið, Aron. Wukong er á bakvið. Bíddu. Nei, Siggy. Já. Það er... Þau chasea bara Lucian. Já. Flash, ult, double ult. Ok. Ég er out. Já, off. Wow. Ef við Gnar er lifum... fín. Já. Ég... Þannig að var hlaupa Ok, nice. Búku flash. Ulti. Já. Stand with me, brothers and sisters. Voru að gera 2 play á saman tíma. Átti ég að vera á midplane, voru að búast við því líka. Ég held að ég var fæn. Ég er með ult sem er í. Ok. Ái, bro, what the hell? Já. Þetta hann hefði útspil á. Hann ultaði á hann komið með aftur. Ég get teleportað hingað að við viljum halda hann svona. Nei. Ég get að spila með ultin í liði, þetta. Gæti verið búið. Ég geti grýta red buff. Já. Það er ógeðslega fljótað með. Já. And the first... Well. First at here, hér. Ég er bara þetta. ekki reyna. Við þurfum að reyna, held ég. Er þeir á? Já. Æ, ég var lengi að fatta. Já. Ok, Það er náttúrulega að kalla það. Ég held að þetta er unplayable fyrir það með Rumble. En ég var líka cut. Æ, fuck, ég bara... ég held að voru að beisa. For the wicked. Já, I'm good. ég held að þessi kutt með The warm-up leggir. It's fine. Já.
GG. Okay, we're warmed up. Já. Þetta er all over. Ég held að þau gert hann, Dóttun svona rétt fyrir utan turret range. Ef þú bara hleypir svona rétt svo í leina og sér hvort í charm, þá það svo killable. Já. Það alveg miklu líkur ef ég hef ult og hún ekki með flasha, hún getur ekki dodgað mitt. Já. Já, bara drekafætið var fucked up hjá mér. Já, þetta svona sem liðið voru smá forsa þegar eitthvað var búið eða svona. Ég meina Nei, ég er að meina þegar engin ástæða að vera Já, eitthvað jú, að þeir hafa stakka búið. passivið þitt á waveinu. Eða þá þurfum við allir að vera þarna ennþá eða eitthvað. Já, ég labbaði bara vitlaust held ég. En já, kannski. Jú, það var að slúpa sig. Ég vildi líka bara drepa við, en Já, ég meina bara einhvað gerist það sem þú labbar inn í facecheckar eitthvað. Ég Ég held facechecka líka- ekki, ég var bara að labba beint til ykkar en hann hoppaði við vegginn og hjartaði mig. Þannig Það var annarkvæmt ekki þurfum við bara- að vera með þér að push, við þurfum að vera hann ennþá eða gera drekan allir strax. Ég held Það sem að ég þetta segi. líka að vega salta Já. mappið meira. Við vorum að tapa botlane smá og vinna toplane smá. Ég held að við ættum bara full focus á toplane þá, no? Svona eskalata eitthvað, eða það. Jú. Já, með, Wukong þurfti að vera botlane. Ég var með full item. Og ég hef með engin camps, ég gæti bara invadað hann á botlane campinu. Og við sögum að verðum sterkari við 3. Já, ég sá ekki alveg hvernig þetta fór. Ég er bara ekki núna yfir allan leikinn. Ég held við bara gátum ekki spilað á þessu, ég veit ekki. Skiptum hlið. All good. Ég er bara, ég er actually brain fucked as fuck. Það er fæn. Já, ég held þetta sé bara hræðilegt fight, sko. Byrjum aftur. Svo illa. Bara let's go next game, I guess. Ég er að reyna þetta að play again, það fucking geta innvæta mér. Já, við erum blue núna. Geti verið inn í sama draftlink til að sjá bara þegar næsta draft byrjar. Já, þetta er bara Okay. game 2. Já, ok, nice. Cozy. Já, ok. Ekkert fókus í næsta leik. Við hefum samt alveg review, ég held að hinir séu að gera það, sko. Ok. Mér líður þetta sé mjög svona ARI-oriented comp. Sérstaklega ef ég er að fá first move og prio og flash lead og TP lead mid. Minnst að við ættum að bara heavy spila í kringu það. Já, ef þú vilt carrya þá verður að tala. Já, Þú veist, ég er smá rangar að multitaska svona mikið. En það er ekkert multitask, Já, þú ert með ultið þitt, þú veist, winconið þitt er ultið þitt, þú verður bara að tala alltaf ert með ultið þitt. okay. Eða segja, þú veist, ég er með ultið til 30 sekundur. Ég meina, það er winconið þitt. Ég get reynt að segja eitthvað svona, ég er eitthvað að reyna að lukka svo orði hana.
En ég er ekki þú. Já, true. Ég skal fóka það næsta leik. Ég held að hann potið geta karriðið gennum topp og mitt sko. Ég var að spila illa. Það er fæn. Tökum næsta leik bara. Þessi gæði er heldur ekkert alltaf góður millan. Þannig ég Já. líklega geta replikata þessi scenarios en bara tala meira. Viljum við fyrst spika? Góð spurning. Viltu... Ertu ennþá... Esra Já, Hægmenn til ég að prófa smá Ezreal. Þetta er að first pick Ezreal. Þarf hann að vera með 2 í röð til að fá support með eða? Það eina sem ég sé er Ezreal Karma. Esra bara til ég Ezreal Bard. Getur Bard spilað inn í range support. bara til getur spila henni allt. Það er... Ég held að hann sé meira first pick það er annars. Huge. Sjá sem við liðum. Hvernig draftaði... OP. Ég vildi bara ekki pikka hann út af Lucian. Getur alltaf dassu út úr alltaf nú. Ég hef kannski brott að pikka hann. Hún færi með eitthvað goofy eins og Korki. Já, Alex pikkaði fucking Ezreal Bard, Jarvan, Ornn, Aurora þegar hann var stjórna. Þannig að við getum reynt svona að svipa. Við erum ekki með Jarvan en frontline engage og AP damage. Ég held að það er sem það getur að nákvæmlega, eða hann spurði alltaf hvað við vildum fá. Já, það er einhvern bara spilað út þannig sko. Já, hann sagði allan að hann vildi að mynda bara pikka fyrst jump sem við erum comfortable á til að sjá fyrst. Já, ég er bara nenni ekki að lenda aftur í eins og lenda mútið fucking leikmaðurinn þegar við pikkaðum Ezreal. Að kikka tank Ornn og eitthvað mikið gert þetta í. Já. Það er ekki bara Baddi eða eitthvað. Nei. Já, Baddi eða einhver. Jú, það var Baddi. Það er að solo-draf með 4 sinnum. Ég ætla að klusta þér real quick. Yes, sir. Byrja. Siggi var að fara. Ég veit. Ég geti rústað þessum gaurum. Já. Já, ég trúi því.
Ég er ekki að banna þessu. Það er að peka það. Ég er alveg til í að prófa, sko. Þeir peikkur úrglega körmu á okkur, en það er alltaf leið. En ef þú hefur ekkert annað bann, þá máttu alveg banna það líka. Serafín, wow. Við þurfum þá að spila Karma. Já. Sorry. Eða ekki. Var þetta ekki gott í þau tvöða? Eða eitthvað? Nei. Ölti er gott, en ég held að Lane sé hræðilegt. Lane er bara dúmt. Já. Já, ég spila Pantheon eða Sinnsá. Þú sagði fyrir OP. Er ekki Sin OP á móti þessi? I have no idea. Slakkar á neinn Ólaf. GG. Já, ég er True. Er þetta melleikur sig ekki nokkuð leið? Ég er líka með Kassadin opinn. Já, það er svo lítið CC hérna. Ég er bara að sprengja á. Það er ekkert. Ég manns ekki, þú mátt ekki velja þín einn chance. Þú er ekki að vera að peka kassatin hérna, sko. Ég meina Kali er opinn. Hún leikast aldrei gæðina. Talía líka. Ég er ekki búinn að skáta. Getur þú bannað Sindri? Sindra Viktor. Það er Talía mjög opinn. Og laknar Sævan mitt. Já, Talía er fæn inn í sæðan. Stefan upp bannaður. Nei. Stefan? Og hvað bunnið við? Sorry. Sindra. Bannað Talía. Fuck. Hvað er við að banna? Ef það er bannað Talía þá er ég með og Eru þeir að peka hana? Getur þú bannað Viktor? Það var hann bara Asir sem Talía er fæn inn í. Kíef. Hvað er hann pikka? Darius Jungle. Ég vil Ornn eða Cho'Gath top. Ornn lukka sexy. Alltaf til í Ornn. Ég er að hugsa að Kali blind. Get farið að Aurora blind. Pröfum að Kali leik. Ég meina, þeir eru með mikið auto attacks. Ég held að Kali sér góð. Já. Ok, þetta er fæn. Halsa. Já, þetta er Darius Jungle. Skætir inte allt henni mitt svolítið mikið. Þannig fyrir að segja. Þeir eru með svo mikið bara small dick rapist komp. What, bro?
As Serafín Renekton Darius Malzahar. Það vantar bara Nivea, hvað ertu sett? Nivea Siljan. Reyna að banna mig á TikTok. Sorry. Voru við live? Þú svaraði mér ekki að hann. Ó, byrjum við live. Við erum fucking live. Við erum heads up næst, Kjartan. Bro, ég er svo fucking þreyttur. Same, bro. Ekki ég. Ég fann Já. þrjóðir. Ég er ennþá með smá Ég fengi pre-workout. feskið. Hvað er þetta fóður? Hvað er ég að fá mér? Bánsið, hvað sagði ég? Já. What? Toxic crazy. Næja, let's end it. Vinnum þetta shit. Þú ert ekki bara að fókusa. Ég er að læsa núna. Those first blood that is just like... Nei, ég harfa fyrir sletta. En Það það var samt lókið mér að... Já, ég vildi push út. Það stó ég. Bro, Sindri, Já. ég held að ég hef kent þér þetta trikk af fake recalla. Já, en þú veist, þeir gerðu þetta á, sko, svo skrýtnum stöðum. Og það Míljó, þú veist, labbaði í River og var að recalla þar. Svo hann var bara einn. I don't know. Ok, náðurlega Spotify. Nú fyrir að vinna þennan. En við náðum líka ekki að... lokka nóg mikið inn. Hvað er hitballinu? Serafín, bro, hvernig getur þú gleymt því? Ég blokkaður hausnum mínum. Já, tjók. Það var að reyðir. My soldiers rage. Ég er að fara að spæka það svona 300 að geta nákvæmlega viku. Þá er ég bara eitthvað að sitja í einhverju stól í vinninu að þykjast. Ég er að fara að spæka drikkir hans Sindra. Wow. Good life, Matti. Hann mjútaði sig alltaf að það er hann segir. Bro, TikTok kann ekki íslensku. Svo hækkar, já, spæka. Spæka drikk, bro, já. Já, það er actually... Já. Við erum að translata fyrir viewerana. Það er sem hún kost. Við ætlum að hardbæta. Ok, lock in, boys. Já. Sure. Ég ekki bara drepa á level 1? Jú. Ég veit ekki, Ballin moggað og eitthvað. Ég var að quizza þig á því sem þú varst að segja. En þú veist, þeir eru samt alveg scary level 1 líka. Út af þú veist, hún er með doublecast og tekur þá erum við stand. Við meðum ekki standa saman. Það er að vorta raptrónu mína. Oh, fuck. Við meðum ekki standa saman. Please. Oh, ok. Ég vildi býða til þínu en ég ákvað að kasta þig. Sorry. Já, þá er, út af þitt er guaranteed hit. Mitt er það líka ef hún er slóð. Ó, húhú. Megum lappa það. Nice. Nei. Ég held að mistu XP, by the way. Wow, hún er crazy. Ups. Drömming. Þetta var ekki alltaf þinn hún bara. Freedom Tower Shop. Ó, Mér langar að ná þess alveg eins undir törra. Við getum pókað þig aðeins meira núna. Þið eru low, Kjartan, og waveið er núna defaulta. Það er þessari patta niður. Já, er hann ekki fucking hraður? Hann er hraðar en ég.
Hann er með ghost bara, þú veist, þannig... Mokkalegt höfðu þeirra, já. Nei. Við þurfum eiginlega smá að gefa þeim push núna ef það er hægt. Reynir bara að krasja þessu veiði. Já, sorry. Hann er að koma. Þetta var það sem ég var hrætt við. Ég er á leiðinni ef við getum spilað sló. Já. Sorry. Já, ég meina... Já, við getum ekki. Skipaði kampið til að ganga út af fyrir. Hann er á bot crab. Ég var það. Hann notaði ghost. Já. Þetta er mín. Í Hann er ekki með exhaust fyrir level 6, bara take frá innjónum okkar eru Já, bara ég la... Nice. Nice, hann er ekki með flash fyrir level 6, bara take it. Já, hann er á top crab. Við getum farið fyrir aftan á. Farðu þú ekki inn um river? Sjá, þú veist, vita. Notuðu þeir einhvers... Já, Seraphine er ekki með flash. Ég ætla að fara á Seraphine. Ok. Reyna að testa smá. Aron, hleyptu bráður. Ég er fyrir aftan það núna. Já, ég labbaði í burstu. Way too. Ég er... Já, ok. Það ekki að vera hérna langt í því. Æ, ég er svo... Æ, Já. Já. Gætu þeir á topside kampinu mínum? Oh my god, ég flashaði. Bro, ég gerði lengi síðast leik, man. Every step carries the weight of 2 lives. Ok, no sums, bottle... Nei, Asher enda með flash. Já. Darius er... Þeir eru að fara að ná dregarum, by the way. Eða dæfi ykkur. Já, ég er með mass. Þið geta ekki dæfa. Hvað langt í ultið er top? 1 milljón. May I serve as the seneschal of Demacia until my final... Ég er að koma á top. Býtu, ekki ulta strax. Já. Það er fucking hrættur. Ok. Þú góða. Ég er ekki með neitt. Þú erum bara... Flash. Getur ekki... Hvað viltu? Nei. Ég bara hef ekkert annað að gera. Það dæfa Nei, hana. já. Það er skilji. I fought in the arena. Getur en veita mig að getur á dregarum. Hann er topp. Then because I was good at it. Ó, ég flashaði þetta ekki. Get ég ekki flashað. Oh my god! Ah! Ég get ekki grítið eð. Ég er fucking hrætt við cities. Hann er en veita mig by the way. Þeir eru komið með ult, hann er ekki með flash. Það getur ekki komið. Halló? Ég ætla bara að fæta hann. Ef við náðum þeim mikið lærra þá getum við næst því bara að fara inn. Svaraðu mér, Siggi! Ég held þú var að tala við fucking Árna. My bad, Árni var á bakvið. Það er svona á leiðinu. Bro, ég... Nei, á leiðinu. Já, ég var Það ekki allt í Aron.
Ég með allt í á næsta minjunni. Gerum ekki damage. My bad, pimp. Einhver. Ég er með Sheen, sko. Veit ekki hvort þið náðum þeim. Þú getur bara að sjóða þessu baka. Já. Já. Ég með flasha til eina sek. Ó, vá. Ég er með smá fucking AIDS. Holy shit. Ash flash. Já, þessi dregi er illegal by the way. Ég er ekki með allt, 25. Ég ætla að fæta. Við erum að koma beint. Ég er að koma þín veginn til það. Ég las. Oh my god, ég get ekki fått trippni. Hvað gerðist? Exhaustaður, no exhaust. Endan að fæta. Nope. Ég lenn. Nei, ég Hún- er Ok. Það er komið aftur all. Honum. Nei, ekki fór Þetta var líka komið þessu við mér. Ég sá það bara í fætinni. My bad. Ég var að hoppa svo mikið á milli. Já. Uff. Real life. Demacia is not perfect, Þessu. but it tries. Já. Þessu er fyrir. Já. Ég er ekki að fæta, ég er að cleara. Ég veit ekki, ég er bara actually suicidal. Já. Við erum bara að taka hellinga fights í kringum Akali. Það er þessi topside. No flash Ash. Það er 15 í ulti mér. Flashaði Til sér í að finish taka þetta away. Made its choice. Sá það ekki. Jú, hún flasha. Ég þið sjá mig. Bro. Ættum að geta að fæta botside Ég með jungler og get bara að lappa að það. Já, þetta er samum og... Það er í síðan. Við erum að koma. Malsa er með úr. Já, það er smá scary að facechecka. En já. Oh my god. Þetta er ekki okkar Okay, það. þetta er að... Ég er bara að fara með leginn. Fight for the dream of Demacia. Ég er að koma. No way að það hittir mig. Ég veit ekki. 100% success rate. Okay. Vissi ekki. Hún er í forræði. What? Oi. Þetta er worth it, bro! Ég er að koma. Holy. Æ, Jesus. Ég heyri í hjartanu einu sig ekki.
Vel gert. Ok, mér langar ekki að þið treytið nema ég sé á leiðinni, sko. Bara, please, full ignore, ég svo fett. Já. Það má ekkert gerast á næstu 45 sekundum. Já. Já, spilum bara drega með Ornn TP og Akali ult. Já. Ekkert. Fuck, ef þetta ekki worth it, þá dreip ég hana. Oh my god. Kannan. Baron. Renniton að taka grubs. Gæti Gæti verið áður á því. Þú sílda með að reyna að cancela. Gæti verið einhvern á botside vision fyrir dregan. Hann samt, þú ert samt ein, en já. Ekkert, þau bara fóru öll úr vision. Ashe líkur vision. Þetta kom ég líka með. Úf. Þeir finn Ég skil gæti ekki fyrir. hvað er Ashe. Þannig er hún. Renniton byrjar að múfa. Það er að proxy. Ég ætla að joina ykkur hér. Ég get ekki tarpa þess þar. Ég náði stóru allt, þeir Insane eru alveg lág. all. Malzar er með ult, hann er hérna. Það er nokkuð ég get ekki tarpa þess þar. Æ. Oh my god, sorry. Ó, ég sá hann ekki. Erum að Malzar fyrir er ekki með ult. Jó, Já, ég... Arni bro. Ég reyndi að segja 4 sinum, ég get ekki tarpa þess þar. Nei, veist, Það er ekki vor... Nei, ég veit ekki. droppa voru. Nei, Ég hef átt að place a word. En ég held ég sé það. Ég ætti bara í Ég held, það langt ég í held þessu. samt að, já, ég held að þú teleportar og held ég. Nei, kannski lifi ég. Já, ég... Það er alltaf lægi á að fá þér 3 plates. Já, já. Ok, jó, ég held að þeir eru að fara á top. Já. Ég ætla að starta dregan. Já, ég er að sofa. Hortaðu fyrir mig. Þeir eru á dreganum. Já. Oh my god, ok. Ég kem. Nice. Það var big. Ég þarf eiginlega að beysa það sem alls að TV. Já, ok. Ég er smoke. Þetta eru ennþá Já, þetta. Já. En Þau eru alveg, Ég er að beysa TV, já. ef þau lapp inn. þeir eru alveg fightable sko. Já. Ég er alltaf þér. Oh my god. Bro, hvað er ég að upplifa? Þetta er að múfa, ég get tarpa þetta 10 sek. Lifa mig. Það eru nettunar hér. Þessu eru nettunar að síg. Bro. Nei, Það var Siggi, my bro. bad. Ég er svo zoned out. Úf. Ég hef aldrei í lífinu mínu sem ADC verið hard CC svona lengi. Þetta voru 8 straight sekundir. Jæk. Þetta var Seraphine ulti inn í Malzar ulti inn í Max Ashe ulti. Ok, við erum endan með Ornn TP. Getur þú fyrir að milla til þetta wave? Já. Ok, ég með ekki vera á þessi. Herald the top og... Er ég bara að koma? Ég get lukkað mitt, ég mál. Það sem er að... Já, ég held að við ættum bara að gera eitthvað. Þessi... Árni, getur þú beysað kannski? Já, ég fara að taka það. Sjá, Ég get ekki að spila bara. Ultaði bara, Ég er alltaf, já. Ég með hann. Hann hlýtur þetta, já. Hitt er líka einu? Mikið þetta. Byrja að spila hér, strax það. Þú getur ultað. Ég er með Ornulti, ég er með Ornulti, já. Þetta er big, og Ok, núna viltu eiginlega lukka beys. Nice, nei. Þetta er gott.
Ég ætla að bæta þetta með Edward. Hann bara lifði að eilífu. Okay. Já, það var crazy. Einhver push á topp. Ég veit það. Ég náði ekki að gera neitt. Farið bara mitt. Já, já. Ég klippið beint bottorni. Hann segir bara frá. Ok, við erum enda með Ornn TP. Reykir eftir 2 mínútur, þannig þið ættu að reyna Base og gera double 2-1. einhvern tímann. Já, þú getur Ég ætla að pushað taka hann á þetta toppu. Já, Þetta wave og fara bot. Rænandökn var að beisa. Hann var að fara að svara top. okkur mitt. Ég er að recalla með Kali. Æ, ég er ekki... Já. Þetta er hérna. Ég er á leiðinni bort, sko. Þetta, Ég líka. ég vil koma inn áður en ég geta drefi. Við getum breytt að beita það hérna. Ég er á Gamma laptopinu. getur bara- Ég held að þú fer mitt, sko. Já. Ég get samt ekki til fælt að þetta þurru. Það er farið áfram, Ornn. No! Það var þannig. Við síndum allir á vordinum. Við pingum. What? Vissi ekki svona að það væri bara það. The pits broke everything but my spirit. Ok. Við erum enda með Ornn TP fyrir dregan. Þeir eru með bot side control. Ok, ég er að spá í að ganka topp sjálfur. Þetta er komið... Sjálfur. Þeir eru líka Þeir með. eru að hafa verið að mitt. Já. Við erum að drepa Ornn. Ég er fæn login. Þeir bara ekki deyja og... Ó, Valsaros líka. Háa! Hey, Háa! ég stannar í 10 sekundur, bro. My bad. Af hverju ertu í Það svona? er allt í einn. Fucking... Það er ekki neitt til að contesta hana. Nei, ég var að fara bot. Það var fucking Gegnum Ashurstaðir inn fucking í Valsar Ashurt, ult inn í... Jú, og Serafin ult og Malsa og Darius. Þetta er 4 ult ís. TP Bara 15, lappa by út það. Ok, við þurfum að vera að Ég fæta get beist teleportað. Vil ég spila? Play slow. Það er alveg playable. 2, 1, ég get TP-a. Ég er TP-a. Ok, bro. Forza Ég bara. hitt þessi á drefi. Ég vil að heralda mitt, við getum ekki force up. Oh my god. Takk Anton. Ekki að takka lengur. Mission pit. Þetta er búið. Nefn að þeir re-engagea, þá erum við með Ornn ult. Það þykjumst til að recolla. Þeir eru one HP. Ef þeir koma, getum við Ornn ulta. Nei, ég er bara einta. Þetta er náttúrulega... Já, Nei, viltu póka? búið, þetta er búið. My bad. Ég þarf factory reset á tölvunum minni. Bara með að droppa frames bara. Já. Sedge. Aron, we can look at top, by the way. There is no peace for me. But duty offers a measure of Ég er að farma bot þetta mitt. Nei. Þeir eru með tempo advantage. Ok, það play búið. Þeir sjá með bot. Ef þið geta ekki þróað þá get ég drepið Hektan. Já. Hann fætar aftur. Ok, nevermind, ég lækja. of the palace, 5 new problems. Ég ætla bara að verða. Þetta er ekki.
Passa mig að bústi mig ekki. Og við erum bara að leifa allir degja. Kempa. Eru allir topside til því? Já. Það er svo líka sig. Við getum reynt að clear vision. Ég held að Orn þarf að byrja að lappa. Ég er að koma. Renniton er ekki að sína sig. Hann er aggressive top. Nei, ekki lengur. Þú tekið þetta líka. Við erum með Orn fyrir aftan okkur. Og líka þetta. Sindri, vilt item? Já. Það er að ríkala það núna. Men það er eitt veg upp í Sonja. Hver að fara með TP top fyrir dregan? Það gæti alveg verið betra að vera með... Mig, eða? Já, ef við náum einhverju plan. Ef við finnum eitthvað flankvart. Renniton er að sitja inn í runnunum hér, passið ykkur, ekki entra. Já, ég ætla að ríkala núna. Þetta fyrir word. Ég líka. Já. Eftir þetta bot wave, ég held að þú kemur bara með okkur mid. Og við spilum. ef við náum að pussa mid og vorta hér eða eitthvað. Risky. Ég verður tilbúin bara og þurfti ekki með þetta strax. Nei, 15. Þú verður að passa ykkur hér, ekki vera... Það er svolítið. Bara að reyna að ná vision frá þessu veiði. Já. Ég lappaði inn. Það er svolítið hitt engan. Ekki er að Ég er DPS. því Getum við ekki byrjað á hún? Ó, vákan er hraðir. Ok, mann, stað mann. En típið er okkur. Komst frá honum, ég er að fara að vera one-shot. Hvað sem að gráða Darius? Nei, ég fokkaði upp. Ok. Baron, getur einhver sólóð það? Ég held að við ættum bara að gera Baron sko. Hann getur ekki sólóða. Og við getum ekki sólóða. Við erum ekki með neitt DPS. Utan Azure. Þannig við gerum Baron svo insta-recallu við fyrir dregan. Já. Já, hella gælt. Við löpum bara allir á það. Það getur við tæft sko. Hvað? Já. Fuck mér Getur verið cheese að reyna líka. Reyndar, ég meina Darius er ekki Nei, Darius var á sko nú. Þeir eru á þessum portal. Já. Ok, ég er með ult, ég ætla bara að fara yfir veggina. Ég vil ekki, já, ok. Og þeir eru á honum? Ég get alltaf fyrir vision líka. Við erum næstu með Orn allt aftur. Já. Menn núna. Við erum í Oh, what? Kali er döð, held ég. Við sjáum ekki? Nei? Nei, ó, já. What? Wait, what? Illa. Ekki. Illa til því. Bara að slá. Ó. Já, ég meina... Þeir hafa ekki til að fá vision á mér, ég veit ekki hvernig þeir... Ég meina, gauður, það er eina leiðin til að tapa leik. Já, ég held að þeir voru að fæta. Og Hvernig var þessi góður svo fljótt? Tókstu hann portalaði bara inn í að hliða þeirra. Ok. Bro, þú veist. Getur þetta bara að kasta út á instaflash? Nei, það varst bara svolítið hér. I don't know. Ég veit það ekki. Nei, en ég fæta þetta, ég klína það. Þeir eru með ekki Það stöðan. er crazy. Spýtið upp. Fuck. Holy moly. Renn. Ég er með ulti fyrir Já, ykkur. erum að rappla hann. Ég er ekki með farsight, svo ég þarf að face checka hann.
Okkar, Nei, lengra. típi hann út og... Ok. Það er actually ekkert að gera í 4 mínútur. Og þetta skilum við. Neither my spear nor my spirit. Næstu komið mikil. Við getum ekki brotið front og back eða ef að... Nei, ég meina, jú, við vinnum bara 100%. Já, með Sigga, en... Ef að fæti byrjar áður en að Siggi verið inn. I am bound by oath. Já. Nice try. Ok, ég er komin í Sérna. skrítinn stað, by the way. Nothing Darius er á Wolves. wounds like an Ionian. Er hann að pása? Ash er ekki með flash, by the way. Ash er ekki með flash, by the way. Getur við farið á Ash? Ok, já. Hvað er að deyja? Oh my god. Spilaði niður. Ekki niður. Kast að veggnum. Ó. Úi! I'm so confused, bro. Ó, shit. Þessu. Hann er ennþá Hann er með 5 stack passive, sko. Ég er átt. Já. Yeah, get fucking hræðir, bro. Þetta byrjum við gæna. Fuck, það hérna. Vilaði fæti illa. Ég náði ekki að draina þetta, sko. Ég veit ekki... Ég speechless. My eyes are Ég ekki eftir 2 mínútur. Silverwings would agree. Þið dreipið hann fyrir að... Já, förum bara á hann. Já. Þeir eru að koma líka. Ég er með típi flank 10. Getur Ash er splash. ekki með flash. Ok. Gripið hann, what the fuck, ok. Nice. Hvað nú? Það er ekki það great TV flash. Ég ætla að base push út bot og koma að drega. Já, spilum bara Dragan. Já, ég er með mikil sem base. Mr. J, hann. Já. Dominus. Þetta skiptir meira máli að pusha út bot. Ég tek ekki breytt og eitthvað hlupið. Og ég er með Mikaels fyrir Já. Kannski ekki. rollið. Jú. Ég glemist alltaf að pusha veifinu sem er lengra frá objectinu. Koma. 50 sekundur. Ég er að koma mid núna. Ash var að respawna, by the way. Þessi gaur lappar hann í gegn. Ég er með ulti. Ég vilti retaka núna. Wow. Bara push mid. Hatt hann reynda. Viking Sellis var aðeins lengur en ég. Við þurfum að spila annað midwave til að vorta flankið. Sendur þér gott mid. Já. Renekton er einhver stað fyrir aftan okkur. Getur bara úttað á Ash Rönni var að TP-a hér. ef Rönni er ekki fyrir aftur. hann er í bad Það stöðu. var ekki byrjum. Það var hlupað á hér. Ok. Tók alveg svolítið mikið damage. Má chunked. Við þurfum samt eiginlega að fight þetta wave fyrst, sko. Já, já. No flash. Malsar. Sjá Ash! Já. Nice. Það Ég er segir out. Darius. Ég er átt. Já, fyrir. Ég er bara að draftur í nýj. Oh my god. Fuck, þetta er erfitt að spila.
Hann healaði svo. Vá. Þið reynt að stóla eitthvað. Hérna Ash. Ég veit ekki alveg hvernig. Þú veist Ash, Siggi, ætlar þú ekki að koma? Þegar Nevermind, Nei, ekki að koma. Warrior may fall. Það að gefa þeim Baron líka? Ég get teleporta. Fæta. Mals ekki með Siggi. orku og ekki með mana. Ég held að það er stættið teleportið mitt. Fate offered me a second chance. Það getur. Það er ekki. Þeir eru á... Mals ekki með Malsa eru orku by the way. og ná mana. Er hann eitthvað? Já. Við reynum að drauna. Ég er að bæsa. Jep. Ash notar flash. Killum hann? Killum hann dashaði þig. Nice. Úi. Nei, þetta er hann. Fucking hell. Your team has destroyed a turret. A lesson to be learned, for certain. Þeir sé ekki á Baron núna eða? Nei, það er aftur. Ok. Já. Ok, Ekki bætti fyrir valdum. nú er það að fara. Já. What's the plan? Ég er með teleport. Springa. Já, bara please, já, auto-tackið frontlanið þeirra án þess að lappa inn í range of backlanið þeirra. Of Ionian tea. Já. Þú veist, þessi Darius eru bara fríhitta með í öllum fights og einhvern veginn eru bara insta-deyja líka í backlaninu. Já. Chillum bara. Ég pusha þessu hérna. Getur þetta öll á mig. Malsar er að koma mitt, þeir eru að fara að lukka þetta bara eftir smá. Bakvort fyrir að hvar. Nei, Ég frá base. koma hérna inn í chokið. Þeir eru að standa hér. To move forward and dwell on the Við þurfum að hjálpa nú. Akali er að típja. Þeir eru öll freka low. Please, nei, Darius fyrst. Ég er að Darius, Já. Ash, Renna eða? Reyna. nice. Það er ekki chaseable. Hvað nú? The snipeable, let's go. Getur enda leik. Getur ekki enda, við þurfum að enda. Getum við? Ræddi penni. Low-key, við getum dæfa hana, við getum dæfa hana. 40 sek, já, lightwork. Ok. Ég held við verðum. líka. Við erum bara eins langt og við getum, sjáum. Þessu líka degja, bro. Ég veit ekki. Kannski ekki. Við erum ekki með gröll. Þetta shit er svo hægt. Hvað innheipa á þetta? Inni bát, held ég. Shit. Þetta er fine. Ég veit ekki. Ég veit ekki hvað ég gerði í þessu fight, en þú veist, vel gert. Ég eði ekki inn í Malsar er alltaf einhvern annan en mig.
Ef við spilum þetta nógu sló, Malzahar minn vera stressaður Bro, og bara álta, sko. Getum við forsa Baron bara núna, áður en þetta þarf að vera Elder og Baron? Já. Ég það bara let's byrja go. top. Ég er með allt í Ég það. held að við þurfum bara, ég held að við þurfum bara að gera þetta strax. Við erum með líka Bara góða. Ég skiptum sko. Já, fyrir hann er bot, já. Ok, let's go. Bara... Við turnum bara. Darius var bot. Já. Oh, what? Getum góðað inn, by the way. Þetta er hérna. Þeir stoppuðu. Já. Nevermind. Já, sér finnst það ekkur allavega. Ok, my bad. Let's try. My bad. Ég bara skil ekki hvernig við unnum teamfight rétt á, sko. Það er ótrúlegt. Ég held að það sé alveg hægt. Þetta var bara low-key perfect scenario fyrir það að vanta. Já. Það er svo fljótar en ég held. Get another wave fyrir það. Ég reyndi að koma fyrir því. My bad. Oi. All good. Ég veit ekki hvernig ég á að koma í teamfights. Ég var að reyna mitt absolutt besta hana. Boys. Ég fokkaði upp. Hvernig gekk skrinnið? Sorry. Med plus. Typen här. Já. Ég var ömurlegur að teleporta í þessum leik. I don't know. Ég var of hræddur eða eitthvað. Hvernig gekk skrinnið? Hvað er marga? Tapa 2. Það er þriði leikur núna. Ekki, er þetta búið eða? Það er einn viðbót. Ég held að sé nýbúið. Það vilja að spila móti okkur aftur. True. Ég vil bara, þú veist, ef við erum að setja play, það sem ég er búinn að segja er að, þú veist, við erum að spila í kringum þetta því að þú ert með TP. Já, svo teleportaði ekki í, það frekar. Þú teleportaði bara aldrei. Ég veit það. Þú ertu með teleportið næstu 10 mínútur. Rétt. Ég meina þá er bara, ég veit ekki. Ég var leita ofgóðu. Það er eitthvað. Ég átti bara, strax ef ég fer á Pinkvart þannig, þá get ég bara tjöna múl í. Það er alltaf það sem ég átti að gera þegar ég var að horfa á þetta. Ég veit ekki okkur ég gerði það ekki. Þetta er líka honest, já. Þetta er náttúrulega dýrast leikurinn. En já. Hæ? Þessi þú ert ekki búinn að spila lík í mánuð, right? Jú. Ekkert eitthvað sérlega mikið samt. Ég bara... Já, þetta er fyrst í svona erfiði leikurinn sem ég spilaði og ég taldi það góðan tíma. Já, þetta voru... Þeir eru góðir í leikum, sko. Ég var ekki... vel. Og Sindri, mér finnst þess að þú ert svona, þú bara elskar Fog of War. Þið langar bara að labba eins nálægt í og hægt er. Gerði ég það í þessum leik? Já, ok, mannstu, þú veist, mér er sem midlane þegar þú bara labbaðir von á mér að labba meðfram veggnum. Darius pullar okkur inn. Veit ekki hvort þú mannstu eftir því? Jú, ég man eftir því, en þú veist... Það sem kom úr því var að hann tók 1000 damage og ég 0, skilur, en já. Ertu ekki að tala um þá, þú veist, þegar hann bara var að kampa randomlega. Eða annars. Já. Já. Ég var ekki að spila vel, skilur, þetta ekki... Ég byrjaði að lappa það. Ég átti eitt gott bætt, svolítið. En... Já. Nei, minna. Það var líka.
Ég er líka að sjá að við erum mjög óvennir að ég fái líf í skrömmum og svona kampleikjum. Ég er nýjar en Siggi, góður þú í varst leik. búinn að carry hennan leik þannig að þú bara teleportar inn í liðið þeirra. Þannig að, já en ég var ennþá að kerja bara eftir það. Þetta var ekki Ég þannig veit, en nú eru þeir setback. með Hextech svo líka. Varst búinn að vinna leikinn held ég. Já. Ég held, byrjuðum við ekki að horfa á þetta. Ég var svo convinced að þeir voru bara að fæta fyrir dregan hana. Eða fæta fyrir space og þeir myndi fæta back, en þeir hlupu bara allir aftur á back. Þeir komnir inn í sæðið rauð, man ekki nú vel. Ég ætla að checka það. Það lukkaði weird. Nei, ég var einmitt að fara að segja sko, bíðin 5 sekund eftir Ornult. Já. Þú sagði. Ég held ég var að segja play slow sko. Sé ég bara að Kali fljúa yfir mig. Nei, það er alveg ekki. Ég held að þeir voru í 2-2 hérna nefnilega. Nei. Þeir bara fucking full back off, jæk. Strax þeir sáu mig að backa þér af og þá ert þú akkurat að taka portal líka. Shit, þessi stansning er ekkert sem þú getur gert. Svo erum við bara fucking Það fight. spawnar planta, bro. Nei, hún var hana. Bro, what? Æ, þessi fuck ass planta. Ég hefði verið fæn í svona 20 sekundir, sko. Flakka ekki planta. En Siggi, af hverju ertu komin í þessa fucking stöðu, bro? Manstu? Fyrir flankið, ég held að þeir voru fucking... Ég held að þeir myndið 100% contesta þetta svæði. Opnaðu augun. Hitt flankið, þetta var í gegnum bara bottom. Það Það var scenarioð fyrir. Já, ég held Ég meina, ég myndi kannski bara taka í midlane bushinum. Ég veit ekki af hverju. Já, við líka vissum að þeir væri ekki munið all. Reset. Við erum með Baron. Við erum bara frá að moka það. Já, true. Það er ekkert... Já, eina sem ég ætla að gera er fucking... Ég sá ekki að þetta resetta, að þeir myndi reyna að halda honum uppi og þeir hérna bara dansa. Svo er ég hér þegar þeir eru í bushinum, skilur við. En þeir bara slupi allir bara hingað þetta resetta. I don't know, þetta lukkaði betur í hausnum með mér. Sér líka pingin þeirra. Já. 13 ping on your head, sko. Hérna get ég líka flasha. Nei, ég Já, veldur þú sért ekki með vision. Já, silence. Nei, silence. I don't know, en þetta Baron fight var alveg hryllingur fyrir mig, sko. Já, þetta var kukk. Ég er ekki komin í stöðu til að joina þetta fight. Ég held að við hefum bara getað klárað, sko. En ég skil alveg törnið, samt törnið er líka gott, held ég bara ef að þetta, hún fer svolítið dýp bara. Törnið er gott út af henni svo langt í byrst. Já, ég held að þetta væri 4v5 og ég geti bara, ég held að sér hún bara full í... Og ég er á baklaninu, ég skil ekki hvernig þetta... Sér að finn kukkar á alla, Sér allir törmast hennar hérna. Ég komst yfir, en þú veist að, ég veit ekki, þeir flushuði bara damage'um mitt og... Já, þetta var bad play, svo. Þeir að finn náði bara full í diffuse á það. Let's go next, bro. You next. Já.
Æjæjæj. Vildi þeir annan eða? Það er endan í lobbyinu. Ég er bara, ég er svo fucking tilted. Ég ætla að pick me a full clear champion. Hvað Lilja Kogma leikur að? Nei. Nei. My bad. Ég þurfast að tala við. My bad. Ekki bró, ég er næstu búinn að hrósa þér geðið mikið fyrir hennar leik. Sindri, í hvert sinn sem þú er í öllum fights, fékkstu instantly Seraphine ult í andlitið? Það? Já. Tókstu ekki eftir því? Nei. Og það er fyrsta sinn sem ég spilaði á móti Seraphine. Já, byggilega. Ég ætla að horfa á compilationið. Já, ég veit. Þið með alveg flame á mig líka, sko. Þetta er bara free for all. Ég haf bara komið svo aðeins úr mér. Já, það er alltaf. Það var svo... Ég veit ekki, bro. Þetta er ekki gott jungle meta fyrir mig. Þetta er hræðilegt ADC meta fyrir mig líka, bro. Ég sá Canyon segja eitthvað, það er ekki hægt að gera neitt í competitive. Það er bara fucking Sin-Sao í hverjum leik. Er ekki bara put it listen TF eða eitthvað, þannig bullshit. Ég veit ekki, Lysinn eða Naafiri. Og Rihanna er down. Bíðans, ég er að reyna að finna eitthvað til að fleima Kjartan fyrir. Já, ok. Gott. Gaurar, vil ég horfa á þetta shit? Ég held að ég er örugglega eins og þú sagðir í þessu. Nei, ég er rooted. Já, ok, af hverju eru þið alltaf on á mér? Ok, Kjartan, ok, nei. Við erum að bushstacka. Ok, en þú veist, hvernig mér finnst þess að þeir eru alltaf bara hitt, þú veist, þeir eru bara alltaf hitt. Þú veist, oh my god, þú veist. Horfum á þetta, ok, og doing. Jesus. Ég gæti ekki reynt mig. Ég buffra allt ult hennar. Og ég smæta grompin. Ok. Oh my god. Vil ég fá insta teleport frá mér líka en ég að fæta það? Bro, ég er búin að vera að biðja eitt teleport í síðustu 15 mínútur. Nei, ég bara segi svona. Bro, af hverju myndir ekki... Já, nei, ég veit það ekki. Nei, ég man ekki momenti, ég held ég var no ulti eða eitthvað. Tjekka því, ef ég var með ulti það er bara að grífa. Ó, þetta er byrjað. Ég bannaði kindrið. Já. Já, Aron. Ég held að eitthvað... Eða mér leiði eins og svona 3 tækifæri sem Ash verður bara runna þetta á fyrirlega 6 botlane. Já. En sko, ok. Þeir eru komin í draft, guys. Já, ég er streamsnæpað, bro. Bro. Þetta er djóka, bro.
Oh my god. En ég geti öruggast. Ég til að skoða aftur draft. Mér langaði líka að gera það við þá. Hvað ég að banna? Þessa. Ok. Pro! Kjartan, þeir eru að streamsnappa. Whatever, bro. Whatever. Fyrir. Eru að lökka mig hérna eða? Bro, spili bara, þú veist. Já, Spilaði það sem þú vilt. ok. Það coach. Ég tjók. Þú mátt alveg, viltu spila Smolder? Nei. Að prófa, ok, seri. Yay. Hei, come on. Bro. Kjartan er dirty professional. Yeah, bro. I Okay. fucking know, bro. Höldum þessu faglið, bro. The first time hann að Fury. First time in the Fury, bro. Oh Yeah. my god, bro. Yo, ég hef aldrei spilað hann Fury áður. Það ert hundur daginn inn og út. So. Fuck. Bro, ég bara spá í hvað success rate verður á gangurum hjá junglunum í Geir, þú veist, já. Ok, bara fucking pick me Bard. Þetta var bara svo cringe. Ó, Bard seri. Wait. Ég get bara ignorað Bro, þeir eru alveg saman seri, bro. Bard með Fury. Fuck you. Fuck you all. Þetta er svo good. Getur bannað Vektor. Ok, Aron, hættum núna. Nei. Getur þið bara stompað þessu gauðra? Já. Já. Við hafum 3 á þessu gauðra fyrir svona 2 mánuðum, by the way. Við erum á móti Tristan. Já, ég er sammála, sko. Ég held að 3 á fyrir svona 10 dögum. Sindri, bro. Er Jax Asir. one trick líka ef við viljum ekki Hvað, Kjartan? þið ráðið? Bro, ef ég heyri þið tala með svona monotone depressed voice í þessum leik, þá mun ég rage quitta. Það er pekkan sigga. Bro, hefur þú heyrt þið sjálfan? Aurora Hover. Ok, þú mátt rage quitta ef ég er depressed í þessum leik. Þetta er bókstaflega últið þitt sem ég lærði frá þér. Það er crazy að þú sért að þróa þessu út. Bro, ok, já. Lagirinn. Þú hendir í bara Ég mest lofa, depressing ok. Nei, hlustaðu. Þú hendir í mest depressing voice line. Strókar, ég er confused. Þú veist, hvað á maður að segja með því? Ok. Ferritin Rift Band. Ég lofa, ef að toplarinn okkar teleportar, þá mun ég ekki Ég skal teleporta, ég lofa. Strókar, Ég skal teleporta. Þú veit sjá mig í þessum leik. Ok, ég er með 4. play row, við erum með TP-20, ganski. Það mun koma í þessum leik, ég er bara að spara það fyrir þennan. Bro, ég er búinn að runna það bókstaflega down, sko. sagt, þú er bókstaflega sagt. En, ok. Ég er svo fucking depressed. Já, Bara ok, sagði það en nú er ég bara síðasta. glaður eftir leikið, fattur, ég er fín. Já, ég líka. Eftir að drilla hans yfir ykkur. Já, við bara skulum ekki vera að kasta steinum úr glerhúsi. Nei. Hvernig Já, er en- hann? Hvernig er Garen eða Chokað? Veit þið hvað við viljum? Pikkaði, er ekki Brand bara frá one-shota? Já, ég held frekar Já, Garen. heldur fínt. Já, Cho'Gath er svona, þú veist, þú ert svona þú veist, fattur, hann er Ég get ekki kjáðið handavírus. Lilju, kannski. Hann er handavírus og þú ert super spreader. Þú veist, þú mátt bara gefa okkur öllum cancer
og gæti ekki dodga nýtt. Ja, true. Ég skal ekki vera með þér. Ekki bæði sætlinn winning eða? Bro, ertu Það er sæt. að tala um okkur? Solo. Nei, solo lanes. Sem að verða þessu sætlanes. Ég er á móti brand, já, ég vinn. Men nei. Já, ég meina þú veist, vinnið þið sætlane leikin. Við veist bara autoðið þið ekki báðir. Jú, ég held það. Sætlinni ætti að vera mjög lett fyrir liðagar. Ok, þetta því að Sindri... Eins lengi við þeim ekki midlane Sindri. Þú veist að við erum í sko super fucking bara biochemical weapon counter lane, held ég. Ég heyra. Ertu svona fastur bara... Nei, ok, við erum betri level 1, bro. Ok, sjögun er level 1 fyrr og svo spila ég bara fyrir midlane. Fuck it. Ég glæður að Easy Við erum Gaming búin pikkaði að fyrir koma level staði 1. að Siggi getur ekki carrya. Ákveðlega ekki. Ok, ég intaði einu sinni en þið voru ekki að leiða mér að carrya, sko. Þú intaðir ekki einu sinni, bro. Þú intaðir svona 4 sinni. En Siggi, þetta var leikurinn þinn. Manstu þegar þú varst að runga þér í runnanum og þeir fóru allir Jó, að því og þú veist ekki, jó. ég var að skoða blómin! Árni, move! Teleport to the other side, bro! Hvað er þetta svo mikið headlass? Má ekki bara horfa Ég knætt, ég nota eitthvað sem er ekki teleport. Ég vona að Alex sé ekki að horfa á strímið. Til mig gangi. Já, eru on stream? Bro, ok, það er actually nerf að láta mig samt drafta. Ég er svo tiltið að drafta, bro. Akkur er Kjartan einhvern tímann að drafta? Þetta var gott rátt. Ég ætti bara að missa bani í svona öllum draftinu. Ok, hvað ætlum við að gera til að vinna þennan leik? Þið sjá ekki hann er level 1 fyrr. Hvað ætlum við að gera til að vinna þennan leik? Vinna. Ég ætla að taka sweeper, þú tekur ward. Nei, ég var svona, þú veist... Problem þannig, já, þú veist að... Ég var aðeins að... En ég hefði átt að segja þetta. Já. Þú veist, tempo and tone. Seti, tempo and tone. Fucking god, þetta brandið í síðan. Wait, ég stoppa Tristan, wait. Þú byrjar ward og ég byrjar sweeper, ok? Ok. Já, ég er mútið brand, ég er komið til prestur og... Já, ég straka, báði. Bro, ekki láti svo höttur ekki til staðan að næst. Það er þetta trú. Góða punktur, takk, þú gerir mig glæðan aftur. Ég vil bara segja ykkur. Þegar ég var að tala við þetta lið. Þá... Ég sagði þeim, ég lofa, þetta verður close leikir. Þótt að því að OPGG var eitthvað með 3 diamonds. En það, ég lofa þetta verður close leikir. Við erum actually góðir. Við erum búin að vera stompa alla leikina. Þannig við þurfum allavega að vinna 1 fucking leik, ok? True. Oh my god, þeir einveita mig. Þeir drápu. Ég glemdi the plan. What? What? Akkur fór hún inn? Ég ætla að ná mér í meeps. Gerðu það? Áttu skilið? Er þið motivated? Það er til að... Ég pantaði. Þú þarf samt að koma og runna perrast, Luki. Vá, þú ert bara farin mitt, jæja. Ég hljóðan aftur. Sindri, en þú ert bara level 1. Já, ég held að planið verið að spila bot allan á level 1. Oh my god, bro. Ég náði ekki sappinu mínu. Well... Getur verið í mig eitthvað. Notaði hún eitthvað. Notaði... Oh my god. Af hverju tappaði ég bot? Oh my god. Ha? Þess ég bara horfði bot beint þrjú flassaður. Ég cancelaði sappinu mínu, bro. Ég var svo Ok, þetta er chill samt, ok, hann er á Wolves, hann er pattað niður. Ég er með happy voice, sko. Can't get that shit for no reason. Aron, you're not gonna lie, þú verður að ná þessu kannónu fyrir mig.
Nei, kannski er hann að leiða mér það. Loki, ok, næst, þú tekur það. Ég með það, þú tekur það. Mid no flash. Ég held hann hafi healað, Aron. Mid no flash, no Yeah. 12. Nej. Copy. Þeir eru missing. Já, Já, þú þetta styrir. er stöðalkrabinn. Þeir voru að byggla þetta. Þú mátt labba, Aron. Ég veit ekki hvað Lilja er. Kannski ríkálóðan til að reyna að veita raptoruna mína. Ok. Viltu geita bot þá? Nei, ég vil fæta raptoruna mína. Viltu að... Nei, ég vil ekki þetta. Lilja er topside. Sjá mitt. Hann gaf okkur Loki, hann hefði getað haldið einu sínu og gatekeepa með út leikinn. Nej, maður ekki opinn. Ég drepa hann bara. Veit, ok, ég er til að fake Þetta er svo backa. simple matchup. Ekki tjúka Kunas. Lilja er á grá. Hún er svo tanky, bro. Þetta hjálpa að crasha top eða? Gæti alveg verið. Gamingin Þetta er push backa. hana. Mér langar líka að backa. Þau vilja líka backa, þannig hann er með Lost Chapter og Lost Chapter. Reynum að Ríkáló. drepa þetta eðslu. Ég ætla að Þú prófa. er alveg 6 hérna undan, Aron, eða hún er að koma. Ég skal löpa til. Ekki ég. Hérna var. Ég er frætt að þig. Ég náfær. Kakó. Ég fæ level 6 á Kjartan, viltu þessum... vera- Hvað? Viltu vera að drega? Ó, ég vil fara á þennan. Ó, Leona. Já, já, hann er- ég er að koma. Ég fann. Á Leona. Já. Nei, tímasætti. Oh Okay, my nice. god. Ah, Hún er no flash. Með úr. Svolítið. Aron. Ég er aftur hann. Ah. Og Lilja getur reynt að veita mig. Þú Já, flash. hún er en Bro! Var- Akmaður, ég get ekki spila á þessu karakter. Aron er Oh að my tæma god. sín eigin flashes. Also. Oh my. Aron, viltu koma á við portalum á hann? Ég er ekki... Ég er ekki með... Ok, ekkert mál. Mér langar að drepa á Aron, ég er nokkur að lagi. Hún var að nota abilities. Ég er að tjekka reddið mitt. Hann er... Nei. Aron, Nei. ég er Ég get. Hemstu. Nei.
Vil ekki. Taka. Bro, what? Tók bara redd, ekki. Getur við portala með inn? Já. Þú bara reyna. Er hann með ult? Nei. Nei. Já. What the fuck er þetta? Ég ætla Ég bara að sagði það. Æi, fuck. Það er enginn hann. Gamanum, bál. Það er ekki bíl. Með flash millin. Hvað góð fyrir aftur þig? Nice. What the hell? Ég er hérna að vera góða. Ég er hérna. Já. Hann leikir. Hann er ekki með flash. Þóra, Við getum verið... Viljið þið dauða? Ég með allt í að Já. Ok. Surely. Eða hann. Surely. Já, bara hann. Ok. Hann er ekki með flash, sko. Ég ætla bara að gera dregan. Lilja getur verið á voice. Hún Lilja er topp. Lilja er topp. Ég ætla að bökka alltaf bara niður. Þú getur samt pushað topp, sko. Get ég pushað? Já, Fuck. Q-una þínu. Ég beita smá. Þess að vilja þessu ekki. Lilja er með ult. Ég get bara alla hann svo fríli. Það er alveg low-key. Fucking ignitive, oh my god. Hún er á... þessu. Já. Ég hefði með 5 miljón. Reyna að taka Raptors. Duglegur Aron. Góð leikur. Captain spread our negativity, spread our positive. Nice, hún er að beisa mitt. Hoppa hann. Já. Já. Það er bara að ríkla. Ó, þeir eru að fara á mitt. No shot, það törði ekki mig. Brand er ekki að labba. Ég er að koma. Ég basically... Það er verið að TP á mig! Oh, hell no. Oh my days. Ally has been slain. Það var smá vind. Siggi er að stampa. Viltu reyna portala að þeir stega? Já. Like what the No. fuck. Nei, Varstu að laða bara? stoppa það. Ég er að waste þessum big time. Hvað sögum við um tónin? Getur þú vortað raptorunum mína? Já. Ég er að fara að tapa allt topside junglinu mitt. Yey! Oh my god, hann er á fucking krökunum mínum, eitthvað. Yippee!
Eitthvað bara Raptor, ok. For now. For now. Ég get komið strax. Oh my god, hann var á reddinu. Það er að koma að killstrepaði mitt. An enemy has been slain. An ally has been slain. Fór últið á City? My bad. Hæ? Sýndi drætna til Það það. gerði ekki damage. Fucking áttaða mitt. Nei. Þetta frekar var pleit. Og ég Já. fekk assist mitt út því ég geiti. Hvernig- Já, ég tók hans, já. Bro, Já, ég átti að vinna þetta investaði í Sigga. Kjartan, gerir þú eitthvað cool líka? Það fekk kill. Drafn. Mótið er eitthvað bát. Sýndi. F4-gur. Þannig þarfst þú ekki bara lókið að spila carry, championa. Bardpike og fucking... Ég reyna alltaf. Jú, en Kyria þarf svona owner type jungler, skilur, en við erum bara með eitthvað. Joke. Joke, sorry. Ekki byrja að flemma mig, alltaf fyrir að flemma Sindra. Ó, gauð. Já, Lilja mitt. Ó, þú fikk Árið, þetta var genius, takk. Þú veist að Kyria gerði með best fólki. Bro. Þetta án jokes. Aron, af hverju þetta láta Sigga flæja þegar hann þarf að vera locked in? Ég ræðir. Já, ta. Við pushum og við reynum að baka fyrir direkt. Eða, ég ætla að baka fyrir. Já, Ég ætla að baka fyrir direkt fyrir King Warwick og Vendra Warwick og stuff. Damn. Oh my god, ég er að fá Vendra stuff sérst. Það er Alltaf Jens fyrir brekka. ekki gæti verið unplayable. Ég Ég tók með það på oss Word í. bara til að Oh sjá. my god. Cancelega. ég er til í að spila hann. No flash mid. Nei, no flash jungle. Dragon playable, sko. Já. En að Leona er eitthvað að ferrast á mig. Nice. Nice! Big. Jungler. Viltu lú... Nei. Alright. Ég er með mitt sem Samt tíða. ei flash. Ég kemur base botlane. Sigur. Hvað gerist þetta junglerinn þeirra? Með draman. Ég cancelaði Vel base á gert! Aron, sem ég sagði. Nice, þarna erum við. Ó. Þetta er meiri orka. Let's go! Ég er með ult eftir 5 sekundur bæði við. Endur þú Lexi? Þannig að þetta bitch. Ne? Já, það var ekki með. Hún er imprisoned, hann er imprisoned í lane í smá. Lilja er Ég ekki með með ult bæði. 60 frames. Þau góa bara. Komist á Lilju, já. Er hún með jump? Nei. Nice. Nei, nei. Oh, nice! Gott timing, Kjartan. Ég get teleporta bort. Þú teka mid. Ég ætla að fara að rátta á bot ef það er reynda þegar tölur þetta. Það Já. er crazy. Nei, það er ekki crazy. Ég til að. Ég málst. Might just be crazy enough to work. Has destroyed a turret. Hörrættið er næst í fake. Er þið með þetta tveir? Já. Jesus. Nei. Þetta var fucking 4,5 sekundar CC. Maður. Ég er að dodge shit hans. Hvernig líður þér átni? Þetta er ógeðslega góður að kasta allir. Þetta er fucking aðrið.
sem þýðir að þú Ég þarf að- ógeðslega ég þarf að góður s- á Garen. Ég þarf að skoða þetta matchup betur, ég veit ekkert hvað ég á að gera. Ég skil ekki okkur þetta er svona winning. Þetta er bara ef hann Oh my god, hann er veitaði mig, oh my god. Hann er á Krux, hann er á kjartan. Krux, hann er á Krux. Í mig? Ég kemst ekki út í reyns. Hvernig þú spilar þetta beisar? Oh my fucking god, bro. Nice. Nice. Kjartan, það sem þú ætlaði að segja var oh my god, þeir veituðu mig en það er allt í lagi. Út af við fengum drega. Ekki. Nei. Þú veist, það þarf ekki að vera allt í lagi. Koma, ekki hlaupin í Það það. þarf að vera orka. Okay. Það þarf að vera passion. Ok. Skil. Allt í lagi að því ég dodgeaði Lilja ult með tjóltafnum mínu. Og pítsja. Kærlega. Ok, fuck you, lega. Við erum náttúrulega low-key, við erum alveg skrítið tímkamp. Ég sé. Já, hver ætli hafi verið að droppa? Ég sendi full armor á matcha þig. Oh. Hann er við Jackson. Surprise, surprise. Ekki mikið þannig sem. Nei, það er okkar sandi. Erum við ekki að one-shota brand eða? Já, ég er 100%. Staðan er Fyrst er alveg hún á mitt, hún er hér. Ok. Ég get ekki bara Ég- katsað hana Ég er fyrir. betra á choker hana. Choke? Ég get bara tærta á. Ég ætla að fara á brand. Hann. Já. Þeir flushuði. Næstu. Double kill. Ok, well played. Hvað er að þessu? Fucking dádýri. Hver myndi spila Nei, á fucking champ? Núna er Sindri með allt gullakar, hann þarf að ákveða leikinn. Ég er actually að pælja að það er ekki hexgate. Take on side lane, það er bara. Let's go. What was that? Shut down. Oh. Man er inte á side. Nice. Gefið fyrir besta menn. Jam. Ég er með annað ult by the way. Erum við sterkir? Við erum næstum með ult aftur. Já, ég er alveg að fá það. Ja. Ég tók shit á hennum. Hún á ekki að hafa át, held ég. Já, ég held þetta sé alltaf. Já. Fokka þessi champion er tanky, bro. Ó! Ég er smá hrættur að lappa inn í þig. Ég er að beila. Ég beil. Við vel. TP fyrir öllum. Erka samt. Gerstu með parturum og síðan. Ó, hell no. Ég er bara living on the edge, Við sko. getum kæta. Við getum bara auto, hann haugt að róla, já. No P-jump. Það hefur þessi champion ekki. Þetta er Garen með flank by the way. Hold up! Ég held að það sé með vision. Já. Við getum svona... Ég ekki bara fara topside eða eitthvað. Ég er næstum komið annað ult by the way. Ríkulega. Þetta er ekki mitt. Ég er með æ í base. Ég er með æ í base. Ég ætla að spila side. Við spilum í kringum Sindra, hann þarf að beisa. Ég ætla að push út. Æ, það er ekki að segja ofstutt í. Ég er að vera cancelled, þetta er ekki alveg svo þólandi. Committaði bara í toplane, committaði bara í toplane. Þú veist, þeir eru ekki með... Þeir eru ekki með TP á Kassanti. Hann er að matcha. Ég get móða núna. Ég er að hlaupa. Við erum eftir. Já, please chill. Ég ætla að sakka midway, mér er alveg sama. Ó, það er impossible að enda.
Fyrir Nei, mér nei. að... Hinum einn Kjartan. Ég er bara að pusha það út. Ég var að taka yfir hann. Lífið ekki samt bara að fæta. Jú, sure. En þú veist, þetta er góð leið til að láta alla Aron pínja finnur allt Nice. Spilum að þetta. Fyrst enn, hvað sem við gerum henni? Tristur ekki með hoppir nú? Ég með þess ekki. Ná, No way. Æ, ég gritt ekki. Bro. næs. Hvað náðu mittar þetta? Það náðum ekki neinu. Það er nokkuð botplate. Það var bara... Náðum dreganum? Náðum að halda áfram að vera... Náðum ekki fucking dreganum, sko. Við erum allir vinir, enda. Já. Við náðum fucking miklu orra á hittu. Ég er ekki með rosa gott smite, sko. Það er fyrir. Við vorum- Við spilum 4-1 þangar til að fæta TP. Ég Við er á vorum ekki Álftanesi. vinnir á þessum tíma í síðasta leik. Ég er með Álftanes smite, það er... Já. Perfect. Hefur unnið Smitefight. Þú kattar á... Jón, Ég er dandilegt píla fyrir Red Blue þeirra. Ég er að koma bara. Vilja, ég er. Sló. Ég getum farið á Lilju þegar hún kemur. Jó. Bara. Hjálp! Ó! það er... Nei, sorry. En ég náði einu auto, ég ætti fæðin... Síðan. Græs. Það er hvað? Oh my god, hún er svo fucking... Ok, ég var absolutt shit á. Please drepa hana. Oh fuck. Brand ulti, trist ulti. Það veit ég bara. Guð, helur á garinn. Þessi fucking Cassandra tók mig í ferðalag, sko. Ég er með ult by the way. Ég get talað þetta líka. Ég er að beita. Hvað sagði, já, þú ert með stórt bounty, Aron, ekki deyja fyrir þetta. Það er... Nice. Minna. Hún er ein. Cassandra getur verið að koma núna, hann er ekki með ulti. Það getur ekkert gert. Nei, Vil ég bara fara bara? þetta er bara... Já, ég er með ulti. Ulti. Ok. Bara að gera banan. Þú getur tekið midway þegar. Mittar þetta. Já. Það hefði ekki það gert sko. Kannski þetta ennþá. Ég er ekki með ult. Ákveða fyrir áttum við skinn á Garen. Dogshit í West. Ekki mál. Ég spila bara April Fools oftast. Já, ég spila bara Garinn April Fools. Viljum við... Inta. Erum við að spila þetta törrið? Við Ég þurfum er með 2k gold sko en... Ok, basum það. Já, þetta. Þetta ekki með gold. Jú. Ég bara... Við erum að spila Eða saman. Sindri, ertu kannski gold? Ég fann Lilju. Já. Lilju Nei, hann smætt. nei. Ok, ég vil bara fæta. Já, ég sammála. Ég er með 4 items. Það er pusha mid. Já. Ef ég geti stálað pínu fyrir level 16 þá er þetta awesome. Þetta turret mid er bara fake by the way. Við getum... Það er phony. Okay. Það var Sonja sá Lilja. Oh, wait. Já. Ég er ekki með í þessu fæti sko. Nei.
finnst þið? Ég er completely rabid animal. Ég líka. Ég er samt level 16 fyrir... Þeir eru low-key svo... Já, þetta er playable, þetta er playable. Ég er svo lost í League of Legends í dag. Your turret has been destroyed. Ég er með ult þetta 10. Ok. Ult þetta 5. Ó, nei. Þetta er... Ment. Oh my god. Það er burn. Burn. Oh, what the fuck. Þessi Tristan er ekki með damage, hún er mörgt, that's... Var hann steldi pentaðinu? Oh my... Hann sló fyrir. Látt mig gera. Nice. Næs, Kjartan. Og Aron. Og Árni. Og Siggi. I got it. Ég ætla bara að baka. Kjartan, og akkur getur ekki einu sinni verið glaður núna. Það er undenial. Ég myndi mér að þessi Tristana hefði verið caps, þú veist, á móti Danmörku. Já, en þetta var AQL Squeaks. Frá Frakklandi. Þegar ég hef heyrt fólk kalla hann franska caps. Svo þú getur huggað henni það. Fólk kalla caps, franska squeaks. Nei, danska squeaks. Franska squeaks líka bara. Það var gott. Sindri Ég að líka- leysa þetta off. Já. Ég hef líka heyrt Play á fólk þig, kalla... Siggi. Þetta heitti mig bara. Ég meina, það er engin Lilja þarna. Ég er að beysa, get TP-a. Sindri er Við erum að... ekki með Baron, ég er að spæja spend my money. Já. Ég ætla að glögta nýps. Það er Loki að farma bara 2 camps fyrir... Já. Hvað er það að segja já við? Fucking god. Fast líka mitt. Við megum ekki vera gátt. Já. Boyds að reyna að segja mér að passa með mitt. Ok. Hvað er með fói? Getum við... Vil ekki reyna að spila sæt? Getur últa á það middag? Eða það, en þú veist, þá þurfum við að hafa alltaf tilbúna. Aron er með. Ég er fucking tilbúinn, bro. Aron er líka Fuck it. tilbúinn. Oh, shit. Nei, þetta er ekki allar. My bad. Það er bad. Bara hittum bara hann. Við... Ok, ég veit ekki, þetta er Já, goofy. þetta, spilum sæt, Þetta er spilum sæt. Þetta er goofy, ja, þetta er goofy, ja. Ég fæ annað. Við reyndum. Við reyndum. Leifum Sigga bara... Gauð, ég er með 90 frames. Bara 12 mig kostaði... Touchaði midwaveið! Sorry. Ég var að jappa. Ég veit. Game 3, þú veist. 0-2. Við erum að spila tier 28 ára. Við erum ekki með neitt wave fyrir. Ok, það beila núna. Nú getum við komið hingað. Eitthvað. Ég er persónulega ekki með neitt gull. Og ég er með Mikkels í base, ég held að baka fyrir að droppa einu pinkartinn niður og... Þú geti allan að unnslýpa einna yfir. Rækta hann Mikkelsa strax áður en að gæða sopnar eða... Ja. Kjartan. Já, þú getur Mikkelsa að drjáls í þessu. Þú getur allavega að QSS-a og glensa það. Lilja er að lukka þig, Kjartan. Veit.
Ef við ekki bara byrja Baron, eða? Já. Jú, byrjum Baron. Siggi one-shot á veiði. Ég þarf að vera in the shadows, ég ætla að reyna að vera useful í næsta teammate. Finna brand eða eitthvað, one-shota, again. Á... Hann náði að bóla. Getum við beila núna? Getum við bakkað öðrum eins? Ok, never mind, whatever. Tristi bot. Hann er hérna, no flash. Brand. Já, hvað er sér að? Brand. Bro. Þú ert ekki búið fight. Endaðu bara. Ég enda bara. Nice. Kjartan að fengið sér að í endan. Ég líka. Þú náður að... Team. Þú náður að Já, diffúsa. ég var að kenna þér leksi að það átti ekki alltaf að standa þetta Kjartani. Ég verð að vera mindfulum barndast í. Já. Kjartan getur carryað það. Vildu við lærum það? Já, þetta er verið búin fyrir að gera hennar leik. Þú veist, á ég bara ekki að vinna leina. Það er staðan. Leif ykkur bara að spila. Ég myndi bara... Nei, ég held að það var meira sko að Portal ekki inn í 5 gaurna. Ég myndi bara, ef þú sér Portal, bara ekki taka. Ég held sér bara góð þuma. Ok, þannig við unnum þetta skrim, við unnum semsta leikin. Við unnum skermið. Það er svona golden goal. Já. Já, maður er alltaf farið í sigri, svo lið sem vinnur semsta leikin tapar, skilur við. True. Einmitt. Það er líka skemmtilegt, fattur við, þú veist, lið vilja alltaf vinna kannski skrimið sem 3-0 og við eiginlegum það fyrir þeim. Já. Þetta er ekki þú veist, að gleðja okkur, þetta er hann að eiginlegja nóttina fyrir þeim. True. Saved. Þú veist, núna erum við á win-streaki og þeir eru á loss-streaki. Ég held, já, einmitt. Ég held við þurfum að spila team arena leik. Ég held við þurfum að spila, þú veist, einhvern svona... Svona... Or Siggy. Siggy, hérna... I will find you. Þú veist... Ef að það er eitthvað ammæli einhvers staðar, þú veist, pissa þú bara á borðið og bara eyðileggur það fyrir alla. Er það svona það sem þú myndi gera? Ég get svarað þessu fyrir hann, sko. Það rýna bara svo búið. Ég bauð honum í ammælið mitt, ég var með ammælið fyrir 2 mánuðum. Og hann pissaði bara yfir allt. Það er óvæl. Það er yfir gjafinar. Ok, ef að fara í lethal combo. Nei. Sorry, Dolly. Er hann ekki Sorry, með promotionið? Hvað? Ég þarf að drepa. Ok, en ég get ekki verið með Aron liði. Hatar mig. Já, nei, það er rétt. Ég myndi ekki vilja vera með Blabber í lið, heldur. Nei, býttu, þá er ég Blabber. Þetta var reyndar rosa clean bartleikur. Thanks, þetta var mjög góður. Það fyrir leikur líka. Takk. Það var awesome þegar þið droppið gæðan mitt svona 3 og ég var alltaf að fá assist. Ykkur er líka awesome. Þú veist, ég reyna bara að láta þess að svara þér, en þeir eru svo vondir. Já, true.
Ég held á... Þannig. Og heldur á hvað? Hverju heldur á? Þið fáið ekki að heyra. Ég held að þennan inn. Ég er samt aldrei spila hana. Það getur ekki verið það flókið. Nei, kjartnaspilur hann samt. True. Ok, nei, ég er að hætta. Ég var einhvern veginn einu svona að dodge allt öskrið frá kjartuna. Ég veit ekki á hverju ég er að plana. Ég held ég verið betur í þegar skólinn er búinn. Áttu mikið eftir það? Er þessi skóli endalaus fyrir ykkur? Ég er búinn á mánudaginn. Holy shit. Ég held að ég verði betri þegar ég sprengi símann. Já, þú veist, þetta er 3 vikna áfangi og ég mista fyrstu vikunni, þannig ég held að 3 vikna áfangi á 2 vikum persónulega. Gat ég fengið verri jumpið. Oh my god. Ég var Þú mistir af fyrstu vikunni. Herri, þú gefur mér crashkurs í Aphelios. Já, má enginn vita. Má enginn vita það? Nei. Hvað setjum points í? Lethality, attack speed, bara whatever the fuck? Þú setur það í attack damage fyrst. Attack damage. Aron er með Epic Secret Project. Nei, það var aðgerð. En akkur varst að segja okkur að við máttum ekki vita það. Ég vil ekki halda að ég sé með Epic Secret Project. Ég var farin að halda og væri að skipta ríkisborgarar rétt til að geta að spila með öðru landi. Já, Capsor heyri mig. Þú fucking að kaupa í starterðins. Þú getur bara gett boots núna. Getur bara taxi boots. Þú ert ekki að fara að peka chauffeur. Er þetta AP eða AT lobby? Ó nei, ég er svo hingað. Ég sko, það er AT lobby. Hvað er bro að peka? Bro, það var ekki neitt. Það var ekki neitt annað. Ég svo nokkuð. Hvað er map? Já, bombun er ekki að gæti verið OP. En bara ef það hittir þér svo sem að það Vil kjartan þessi gæti noobie baby. En það var að píla mig að ætlum við bara að spila. Ég er að píla þig, bro. Ó, hann fekk allt. Hvernig eins og vinnum við það? Ég er að burna það með Sunfire. Er önnur plata það? Nei. Ó. Wait, þú fekkst það með Poison! Ég fekk það! What the hell? Bro, ég er búinn að upkeepa poisoninu mínu allan tíman á þessum þessum gæjum. Nei, svo nú plantinu. Mér langar að vita bara hvað ég gerði mikið dag. Já, við áttum að taka plantinu. Allavega svona 6 eða 7. Ó, þeir eru flott. Nei, það var önnur planta. Þú tar þetta hér. Drifin er low. Nice. Óli! Vel played. Kjartan, þú ert orðin of mikið jester, ég get ekki tekið alvarlega lengur. Grims. Hvað sagðir? Þetta var gott mental reset eftir game 2. Bro. Já. Svíkólum á þér. Ertu að lóta upp, ertu að spyrja ChatGPT hvað þú átt að svara, hvað er gangið hérna? Bro. Hvað? Halló? Er hann búinn að svara á ykkar skjá eða? Nei. Hímómans er hann. Nei, maður fyrir AP á svona samt. Lightning og... Ok. Já, nice. Nice, bro. Kjartan. Bro, ok. Hvað er bro að gera?
Þú veist, ok. Ef ég er að spila og ég er að horfa á fjóra fucking Jesters, Jestermaxa öll playin mín. Hvernig á ég ekki, hvað á ég að gera? Á ég að... Nei, þú veist, ég held að það þurfi bara að vera coach. Annars ég bara að heiminn er græn og fucking blómin eru falleg, eitthvað look at the flowers shiny, það eitthvað bullshit. Við erum crack í þessu gildi. Bro, af hverju hún bara perma á Invis? Finnst okkur það bóðulegt, eða? What? Þetta var huge. Pillar sér svo að gíla. Og það nákvæði skussi. Ó nei. Eina sem ég hef að segja er Holy shit. thank fuck að þú ert svona tanky. Bro, maður alveg byrja að taka damage þessi maður gæst. Þeir eru að segja það sama. Sem ekki máli byrja að taka damage. Bro, hvað ert þú með? Ég mynd tvær Að fleima mig með þetta, bro. Ah, my bad. Ég sá, þetta var Nah, verðið. bro. Nah, no way. Verðið fáum serpents eða eitthvað. Nei, it's OP actually. Þeir Þú pæla ert að fleima mig, bro. Þú ert að fleima mig. Já, þú ert nú. Ég er búin að spila Riftbound eitthvað meira. Nei, ég er samt til, já. Kjartan eru ekki til í þetta eins og lélur. Ég veist það ekki mjög góður í Kjartan í dag. Kjartan er ekki að svara minni, þannig bara að hvaða tankæti má ég að fara næst? Þú veist, Kjartan. Og ég er ekki með þér. Kjartan! Það er ekki síðan. Þetta er fæn. Bro, hvað viltu frá mér, bro? Vanalega væri þú búinn að kalla mig svona 30... Vanalega væri þú búinn að kalla mig svona 37 slurs. Nei, ég er nonchalant á streaminu. Ertu live? Já, ég er live. Bro, ertu ándjóks að fucking lappa á 8 tíma í vinnunni á dag og svo mætur þú heim og kveikir á streaminu og byrjar að lappa meira. Sindri, do something, bro. Do something. Þetta er Ranch du Já, Bois. lappað inn, já, Sindri, já! Bro, þetta Ranch du var... Bois, ekki, að það ekki Sanchovis. Ég byrði nú að blokka. Holy nice. Ég ætla bara að taka plöntu. Já. Það var þetta. Kjartan er ekki Ranch du Bois Sanchovis. Vel gert. Bro. Er ég að ángra þig, eða? Hvað sko spurning er þetta, bro? Ég veit það ekki. Segðu það þá, ekki fucking... Nei. Það er svo feimskur, bro. Hvað ert að segja við mér? Hvað skildir ekki? Bro, Hvað skildir ekki? þú veist... Gaur, þú ferð á ChatGPT og skoðar 20 random phrases. Og bara, þú veist... Segir eitthvað sem er ótengt öllu. Nei. Jú. Nei. Jú. Ranch du Bois. Sanchovis. Það var gæði sem hét. Og já, og af hverju væri það Sanchovis, bro? Hann hétur alltaf Ranch du Bois. Og af hverju ætti ég að vita það, bro? Ég hef ekki hort á eitt TikTok. Ég hort á eitt TikTok frá Sanchovis sem ég kommenta. Þú ert maximum Hvað svo? tank og eitthvað. Það er jár. Hann meilaði fokkin bombu heim til hans og hata hann. Ó. Oh shit. Oh my god. Æ, ég vissi ekki alveg hvernig þetta er rétt að. Nei, ég... Og ég, sko, ég... Ég er að tanka svo mikið. Þú ert með þetta shit. Já, Hann er stand! Gerðu eitthvað! Bro, þú ert ándjóks að tala við mig
Já, ertu ekki glaður? Alright. Já, bara Já, sjekk hvað ég bara ekki að tala við þig. Þú ert að reynda að fucka þeim upp. Þú tekur ekki Þú damage. bara ándjóks að tala við mig núna. Eins og jumpur á bíl. Holy. Bro, vildu ég geti ekko úr það, þú Það veist, kemur áður panta en í. ég hitti þig. Sorry, ég meinti þetta ekki. Nei, hann er kjóftur. Fucka þú OP. Meinti þetta ekki. Það er að sjá. Þú kom hennar ulti. Ég vildi geti ekko úr það og pikka aldrei Graves. Þú alltaf. Þátt. Holy. Og svo. My god. What the fuck? Þetta er eftir að googla meiri... Ég er að spyrja chat hvað ég get sagt. Holy shit. The jump er broken. Þetta er Nei, Nei. nei. My Omnisoul fór í level 2. Alright. Það er level svo Ah, Já. Bro. The fuck is this shit? Ef það getur einhvern veginn gett Dragon Soul dótið þá verður win business. What? Já, það er prismatic alltaf. Það er svo gaman að skrimma, núna er komið kvöld og ég er að fara að vakna frá aftur í vinnuna. Við spila þessa awesome leiki saman. Það er að gera eitthvað. Ok, þessi gæri er fucking finnandi. Jó! Oj, það var svo slæmst það. Bro, Kjartan, Ranch Dubois, það er ekki Sanchovis. Akkur tanka er þetta ekki? Það er líka Perma blinded næstu. Sindri, Já, getur þú fucking spila leikinn, bro? ég alveg er búinn að borða. Ok, við erum bara að spila um að svo ógeðslega finnandi greið. First we feast, Kjartan, first we Ég held þú sé feast. bara að fara að vinna. Já, það er HP bar. Sindri, Já, Þetta er awesome. while you feast, Fuckar þeim upp. while you feast, I unleash the beast. bro, ekki láta eins og það heyrist ekki að þú ert búinn að vera með fullan munn í svona... Fullan mann allan tíma. Fullan mann. Já. Hvað? Ok, við getum unnið. Kjartan, okkur spilur ekki Sjóana lengur. Bro. Ég Það var svo með lélugur á henni. fulltime starf, ég hef ekki tíma til að spila bara alla champions. Full. Ég veit það ekki. Nei. Þetta er Ekki. Ég er ekki meta abuser. Þú varst að spila fyrst. Ég spila hana árunum var cool. Skilur. Ok, getum við unnið þetta ránd, eða? Já. Ó, nefnt. Jó. Nefnt. Já, þessi gæði er totally bara alls ekki freak. Rinn of the king. Nice. Sindri, bro. No fucking way, man. Ég hvarf. Please fucking revive mig. Oh my god, hvað það var awesome actually. Wow. Gaur. Nei, svo getur Hann er á mér, hann er á mér, Lyfti hann er á af meira en 2 sekundir. Oh my god. Nice. Oh my god, I'm so useless. Okay,
Sorry. Full tank echo. Já. Sindri, vel gert. Þú actually contributaðir í þetta Ég fight. fekk unnið sér. Takk fyrir. Takk. Þú actually... Mér fannst ég vera hana. Það er ég núna bara itemið og þá er ég komið eldir eða. Já. Ég er samt low-key alveg með bara ekkert attack speed og eitthvað. Já. Ég meina eitt Riz heldur. Mér langaði dual wheel. Svo ég bara, þú veist, byrja að kaupa Don't eins og worry, ég væri með. I will carry. Meta abuser. Við erum meta abuser. Já. Hvar eru þeir? Þannig. Ái. Oh my god, ég veit ekki. Ekkert mál, Aron. Ég er ekkert að stressa þér yfir því. Kæt. Ok. Nei, sorry. Better ATC. Óli. Ég veit ekki alveg hvað buildin þetta er gott í. Ég á eftir að komast að þig. Og þú og við öll. Allir sem að horfa. Já, hugmynd. Þú fékkst hann ulti. Fuck. Æja, ég er með Thanos. Nei, my bad. Nice. Easy. Ég átti bara að deyja í miðjunni. Easy. Þetta er alltaf þessi ekki að fall af. Disgusting að geima echo ulti bara. Já. Brúr. Freaking meta abuser. Don't hate the play, I hate the game. Ok, það er Kindred og þú færð auka revive og ég tek hit. Brú. Það er líka léttar að lífa þig. Ó, hvað? Nei, það hendi mér ykkur út. Já, við erum saman. Ok. Ok, ég skal taka... Er þetta eitthvað val sem við fáum? Já. Er það að fara að lifa á í 5 round eða? Já, ég veit það. Ég held það líka. Ó nei, veitu hvað? Kannski veit ég það ekki. Þetta er eitthvað. Já, Kjartan, hvað segirðu gott? Sindri, þú tókst revive-ið, right? Já. Thank God. Þú ert að fara að deyja nokkur sinnum, sko. Já. Ok, þú ætla ég að predikta bara ulti. Ég get alveg verið sammála þér það. Ég er samt örugglega að fara að róla, þú veist. Já. Nei. Örugglega ekki. Ég held að við erum með að drepa Cassiopeia þá getur Kiana ekki drepa mér. Ok. Held það. Það getur kannski bara beðið fyrir aftur að hlauka þáttum. Oh my god, þú náður hann. Hann er rosalega ekki fuck. Það er láta að nota W-ið. What the fuck, Svo ómöguleg. Ok, ég átti ekki að standa hjá... Fyrsta sem hann gerði var að W, bro. Nei, ég meina ég var að tala að henga. Eða, þú veist. Þú drepa hann. Hvað? Þeir eru svo... Nei, Já, bara ekki drepa hann. Hvað er að gera í þessu? Ég fæði fjórða revive-ið og ég búið að... Hverju er ég að spila á móti, ha? Kjartan, hvernig er ég að drepa þetta? Ef ég hefði bildað, þú veist, I don't know, anything else? Ertu eins og bara að pocketa? Já. Ok. Úi. Hvað er þetta að shake-a fyrir þessu svo? Þetta. Já. Ó, Kjartan. Þú ert alveg týndur, maður. Á, ég hef ekki efna prismatic. Það var 100 kall.
Hvað er lítið? Er ég týndur? Wait, lore accurate. Já. Það fattur Nefnilega. ekki rotta heldur bara nei þú sko. Lore accurate þú. Já. Þú veist ég og svo þú. Já, þú ert svona nonchalant dreadhead og ég er lítil rotta sem býr í hólrönsunum. Er það þannig? Nánast sko. Nánast. Bró er eitthvað að reyna að sína að hann kunni íslensku. Nánast. Þeir eru Ranch du Bois, er það ekki Sanchovis? Antoni er mjög mikið held þegar hún er last þetta. Wait, ég lóki að diffa þig. Wait, ég er ekki að gera neitt að mig, fyrir. Close. Þú getur mér að segja? Hann getur ekki revive-a. Þú getur ekki Hann er ekki að svona. revive. Lúl. Og ég fyrir það. Vá, akkur leiðum hann að drepa mig. Nei, ég fokkaði þessu. Ok, ég drömma hann. Nice. Sindri, I don't need you bro. Mannstu þegar þú tapaðir 4 leikjum í Riftbound. Dabba verður 3, ég spila ekki. Já, forfeitaðir. Faldi, þú tapaðir ekki bara leikjunum, heldur tapaðir hausniðinum líka. Heart steal it up. That's true. Við gáttum aftur mútið þessum ekki. Og þetta er svo tragic. Oh, wait. Hvað veist þið? Wait, en hvernig ætlar að fá crit? Já, þið erum að drepa ekki að það er aðstæðan. Það er ekkert að skilja hvernig það er. Já, en Sindri, Já, skilurðu? Það er eitthvað... Já, ég skil. Það er maður Þú voru að fá þér bonus crit. reward. Okay. Það fætti ekki að fyrir að fá að vera svona mikið á þetta. Ekki góða. Holy shit. Erum við Ég- death time líka? Oh my, killing time. Fuck. Diana er alltaf OP í þessu game og ég hata hann sjálf. Ég reyna. Það er ég bara að fara Rite of Ruin, eða? Já, Sorry. ok. Wait, Never bara- mind. Eða ætti ég að fara Heartsteel? Við löpum bara áfram. Ég veit ekki. Ég finnst þess að... Ég get ekki Dragonheart. Já, Hvað finnst þér? Ég finnst eins og ég ætti alveg að vera freka í ús. Bro, ég hitti það ekki. Ég er með góðu típuna. Sjáu þetta. Þetta er ekki bara Serpent Swing. Ok. Ok, nýtt. Er hann með Cloud College, ok? Já, hann er vel level 3. Hann er svo feitt bara að fara að finna mig. einhvern veginn. Vertu Fuck, bara ég hér ætla ekki bara að Serpent Swing. Nei, Ok. sem er ekki mig. Alright. Hún er hérna, hún er hérna. Ég ég get taka mikið damage. Ég get ekki klikkað. Má hvernig þetta ekki taka neitt damage. Nei, Ég ætla að drepa Jax. já. Wait, þú náður í. Já, hann er svolítið squishy með þeim. Bro, ég er svo gutt. Nice! Býta það, hvernig er þetta? Ok.
Ég bara Ja, one-shota hann, eða eitthvað, what? Svona gjóðleikur. Sindri! Bro! Geir, Kjartan, hún autóar mig alltaf fyrir 2500. Þú veist, hún klankolega autóar mig það. Ég veit ekki. Ég veist, þetta er ekki sangjað, þetta er eitt auto attack. Nice try, guys. Oh my god. Og þú veist, þetta shit er að kritta út af völd. Og þetta, já. Ekkert. The pizza Here is we go violent. again. The pizza is violent. Oh my... My god, þetta var svo leiðilegt. Gauður, við náðum 4. sæti. Þetta er sigur. Það er bara Ja. no way. You gotta count your blessings. Þú veist, þeir eru með Ok. Sindri liði. Count your blessings. Gauður, þú veist, hvenær töpuðu við síðast arenaleik? Þú veist, bottom 4. Nei, bottom 4. Bro. Töpum What? 1 Killing af þessum time. 10 leikjum sem við spilum ekki. Og þú ert, ey, Hey, ok. Sjömpu svo mikið úra. Og já, Þetta- þegar þú varst Camille. Töpum við Já, ekki. það var Energize leikurinn, bro. Það var Energize leikurinn. Veit, en það var ekki góður leikur. One-shotar og samt bara. En í fokkanum vorum við bottom 5. Ég ætla bara að taka meira AP. Ó, veit, við töpum líka Ezreal leiknum. Hvað gerist þar? Ó, veit, þetta var Thor. Já, getur einhver. Bro er bara... Understandable. Gauður, við náum alltaf þegar við erum með lélega leiki og sniglum við 4. Við sniglum okkur bara. Ég lendi alltaf bara í 1. sæti, þannig tengi ekki. Og við töpum Bro, líka Ef þegar við þú fékkst höfum farið á Cassante. móti þeim, Gaur. þá höfum við bara... Þú varst núna að vona að ég myndi ekki finna Cassante-leikinn. Byrjar Ég bara veit einu sinni það. okkur. Þú varst að halda niður andanum að vona að ég myndi ekki fucking finna það shit. Bro, Ég klippaði leikinn, vil ég sjá hann? hvað er að þér? Ó, hva? Akkur klippur aldrei þegar ég spila vel? Mástu Ég er með- flush blast Ég konar er út af vatninu. með folder sem er bara af Mjauki Good Place. Nei, Jú, bro, ég bara... Já. víst. Er hún tóm en... Er hann tómur? Er hann tómur? En þú veist, ég bý spenntur. Já, þú er svona sniður. Það ekki maður með svolítið í þetta. Oh my god, þetta. Bro, ef ég get úrskað hann, þá deyr hann. What? Nice. Þetta var gott, þetta var gott. Þú varst alltaf að distrakta. Ætlið þið að spila annan? Já. Já. Mér bara var ekki neikkus móti að þú veist, Játnir er náttúrulega alltaf að fara að vinna, þannig þið þurfa alltaf að sætta ykkur við fyrir neðan fyrst að þetta skilur. Ég hef aldrei verið með 21 death. Leikin láta að líka svo illa út og þú ert með svo mikið að rífa þess. Crazy. Og þeir eru alltaf bara að hripa til Við reportum allir Árna. Já, banna fyrir griefing arena. Get the fuck out of here. Gaur. Þeir eru starta Q. Nei, what the fuck? Eru það ennþá í leiknum? Já. Fokki lengi. Leikin er Kannski svolítið átti ég ekki að spila það sko. Bro, getið þið tapa? Ég er að deyja á kultar, sko. Ég er að reyna Það er að að fyrir ykkur að vinna. Sindri alveg að horfa á nýju seríuna Devil May Cry. Nei. Ok. Hvað er það? Þetta er síðast rífaðið mitt. Ég þarf að spila mjög safe. Ég er ekki búinn að horfa á fyrstu seríuna, svo... Er þetta ekki leikur? Þetta ekki. Kann ekki.
Man ekki, ertu svona gleymin? Hann poppast. Og jú, þetta er leikur sem var að dabba Þú þér. vinnur hann. Óli. Það er ekkert mál. Úhúhú. GG. Holy shit. Ég er stærri en championur sem spanaði núti. Akkur er það ekki með mér? Ég er ekki hann að hugsa svo stær. Wait. Holy. Það sagði nóg, þú veist að fucking hard. Bíddu. Vá, sundur ekki næst í tvöfald damage sem hans Kjartan, samt að Kjartan og fleimar allan tíma. Það er ekki Já, að ég tank. Og ég Já, var en tank, samt gerir ég mér Getur ekki bara gert ekkert og sagt nei á tank, þú veist. Ok, og þú getur ekki bara dreigja mig niður í eina staðreynd. Ég er meir en tala. Þú ert bara statistík, bro. Hvað sendir í... Eina sem Ég get gert þig að statistik, sko. Allt sem þú ert er þessi eini fokki mánuður þar sem þú varst rangt 20 á NA. Bro, ég var rangt 20 í heilt ár. Varst þú fastur í sama ranki í heilt ár? Já, ég var topp 30 í heilt ár. Já, nákvæmlega. Þú manst það svo vel. Út af að... Nei, ég veit ekki, bro. Ok. Æ, ég veit ekki, bro. Sindri, varst þú ekki í Masters fyrir nokkrum vikum? Var ekki að... Hvert er þú að fara í LOL og í lífinu? Ég finnst allan að kaupa íbúð. Það, eitthvað... Er það eitthvað? Það skiptir engu fokki máli. Eina sem skiptir máli er fokki... Ég getur örugglega búið til íbúð með AI, veistu? Já. Búinn í AI bara. Það er reyndar snið. Ég ætla að fá með Neuralink leiðu ég geta. Ætti ég... Níkil, hvað er þennan eða þennan? Þá get ég bara sagt Neuralink. Nei, bara computer fry this guys. Ég er sinns tvenn. Þá ertu bara fry. Herri, ég þarf að hlaupa niður í smá. Ekki OPS okka. Jú, þetta er líka ekki eitthvað mjög flókin sjams. Ó, þessi líka. Já, verður það skinnar svona jobb. Easy win. Sko. Computer. Hver pikkar ekki band? Hvað? Hann ætlaði að pikka Belvaleth, þessi gæi. Nei. Það er fægt upp. Og lokkaði hann Sjóana í staðinn. Hvað sagðir þið? Lokkaði hann Sjóana í staðinn. Nei, hann lokkaði hann random og fekk Jace. Já. Ég lokkaði hann random og fekk Naila. Næs, við hardcountinu það. Mér er alveg sama. Ég. You're completely unbothered. Svo... Haste rush, holy. Fade into... Ég til að prófa nýju skona. Er maður out of combat ef maður sjálfur tekur ekki damage en þú veist, maður er að gera damage? Oh shit. Já. Þú ert í combat ef þú ert að gera damage, bro. En þú veist, ég syns, skilur. Það er ábyggilega special exception fyrir hann. Nei. Þú veist það ekki. Ljóst. Jú, þú var að disabla. Það var en ég disabla það. Vel gert. Nei, ég meina takk. Takk. Ok, kemst það. Já. Jó. Ertu eitthvað... Þú alveg búinn að missa það? Já. Wow! Alright.
Nice Og þú crit tókst abuse portalið. frá hann. Já, Nei, gott. og hvað verður næst ef þú getur tekið það núna? Nei. Nei! Það var svo close. Í staðinn þetta hugur á lélasta staðnum. Þú kom bergar. Please! Það er þið, Ó actually. nei. Það er fættin að ekki. Ah, Þú skal neyðdripa við. Not bad. ok. Ef hann heldur skera. áfram að kritta þá mun ég... Ok, þú getur þetta! Ekki lóna mér í væfa! Nei! Oh. Þetta breytti ekki upp. Hann hýraði fyrir 10 million health, bro. Þetta verður þetta byrði líka. Holy shit. Holy fuck. Ó, fucking var. How good the game's terrible, terrible, terrible. Hvað er það að gera hann? Viljum við þetta? Hvað er ég? Já. Þetta er OP. Akkur er ekki allir að velja það? Oh my god. You from Iceland? Yes, I'm from Iceland. Akkur er svona reyður við Þú stoppa glæð. Yes, bro. Yes, bro. My name is Icelandic Hero. Íslenska hétin og ég er að tala íslensku. Detonation. Nei. Bro, er ég að fara full scaling eða? Já, fuck it. Bro, another hackerin. Já. Veistu gott? Ok, ég skil ekki meina. Þetta 6% lifesteal. Nice, bro. Hvað núna gert hann? Þú skeila bara með crit. Nei, ég er að fara on hit. Ég tenki AP stöð. Oh my god, nice. Ó, ég náðu ekki að. Oh my god. Wait, þetta er ekki að gera fokki mikið damage í mig. Holy shit, þeir eru hvorki broken. Jó, hjálp, Kjartan! Það eru one shot. Not bad. Ég... Wow. Kjartan. Ég held að ég endaði leikinn með að taka 2. Wow, Sindri, vel gert, bro. Sömulegis, ég gerði 1700 damage en þú. 17 million. Hvort mér scaling sem. Oh, Bara ekki. fuck. Nice try. Ok, ég tökka líka scaling. Kannski næst. Nei, veit þetta lítur að vera gott. Constantly heal while moving. So Og ég fæta alltaf að Jace var aldrei useful. Bro, af hverju fæ ég alltaf bara lifesteal? Það er Fuck it, lúti ég þarf samt að fara á það. Serðu þetta? Já. Þú er með skilled sniper, en þetta er svo lucky þú þarft að hitta kúunum til að þetta virki. Getur við bara að fara á þau, ég er með W og unnum bara. Oh, Holy what AIDS. the hell? Þannig, gera fyrir. Þetta ekki að... Nei, ég náðu ekki portal. Gera sæl. Byrjaði að sandala. Vel gert. Við splittiðum upp úr Vel stansa gert. bullir í stanna. Vel gert, sömulegis, það. Já. Options. Loksins gerðu þér eitthvað. Já, wow, you took the words right out of my mouth. Já. Akkur er Aron að spila Synd? Akkur pikkaður Synd? Við horfðu Sindri, hvað er þetta? Stupáðin. Ó, ok, reynum eftir. Veitu, hvað er það að reyna að sína mér? Hvað? Gerðu það fyrir. Ó, sé? Þetta er passið mér, bro. Ef að... Ok, thank you. Ef að... Fuck.
Ég er svo Þú useless. gúnar ef ég tek plantið. Já, ef að þú healar, þá heala ég smá út frá því. Ef að ég heala, þá heala þú smá út frá því. Töpum 2 rounds í viðbót og svo byrja að vinna full out. Já, gott með. Ég fekk gott roll núna, playable. Gaur. Bro, ok, við verðum að fá 1 kill eða ég lífa. Bro, af hverju myndir ekki fá 2 kills? Já, ég bara að segja, út að ég verð að stakka þetta til að unlocka emo. Eða ég lífa. Jó. Jó. 4-5. Það er actually að fá mér svona. Jó. Wait. Já. Nice. Nice. Já, ekkert mál bro, ég skal bara karja. Það gerst. Fuck, Það gerði þetta meira er en ég. Fyrsta skipti. Fyrsta skipti. Nei, kannski. Það gerir svo mikið damage. Milljón. 1 round í viðbót og svo... Já, Og svo... Það gerir svona 20% af mínu. Gerir Gerir 5 miljón slétt. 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 Ég er bara að gera það insecure, bro. Slétt. Wow. Hvernig segir maður það? Sagði þú þetta? Slétt. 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 Já. Þú sagði það rétt fyrst, sko. Heldur þetta on-it shit sé að fara að virka, eða? unnið mögulega. Já. Hvað? Hvað finnst ykkur? Bara... Jæja. Að taka hann, nei. Heyrðu hvað ég hef mikla trú. Why not? Já. Þú veist, krydd er bara svona besti parturinn af kittinu þínu. Þetta alltaf að skeila með krydd eða eitthvað. Nei, það var örugglega gamla næla. Það var örugglega pre-rework næla. True. Ég er low-key samt bara að kenna þessum gæða Lexium. Geir, þú ert svo lélegur í íslensku kjartan, ekki ég. Chill! Hann lett í. Og ertu ekki búinn að stakka ofni í allt? Nei, ég var að kaupa það. Nei, ég fekk stakk fyrir það, þetta er alveg. Ó, drafst hann, nice. Já, þannig að það plantuna. Thanks. Áran, akkur pikaður hann sjá. Séu það ekkert gert. Hann pikkaði hann til þess að í hana mappinu með pillars getur hann flippa. Er það að tapa? Ekki kæpa, þú veist. Bro, þetta var uncanny hversu accurate þetta var. Okay. Æ, núna byrjaði við náðum. Hey guys! Við getum talað um þetta. Já. Það var greitt fram. Þeir vilja ekki eins og vinna, þeir eru fólksam. Ég er að pæli að fara meira á on-hit. Please. Þetta geti verið gott. Já, please. Nice, þetta var gott pick hjá mér. Nice, bro. Er Baunikallinu með fucking bara skrýtnustu item sem League of Legends hefur séð? Ég er að Hann er skema. bara búinn að
Hann er búinn að róla base health regen og base mana regen upp á Yep. 600%. Holy shit. Holy, þessi gæði með svo mikið mana regen. Ég myndi vera hræddur. Hvað er þetta shit? Getur þið talað um þetta gert hana? Nei, Aron er að bila. nei. Er ég svona predictable? Oh my god. Aron. Ok, leið mér að whippa. Oh, Ok, nice try, bro. við verðum Leið mér að að nice try er svo toxic. Oh, nice try. Ok, leiðum mér að vera, bro. Ég ætla að svepp. Bro, hann er búinn að heala geðið mikið. Ok, Aron. Akkur hýla svona mikið. Já, akkur er að fara á mig. Rós. Oh. Aron, hvað segirðu? Ég veit alltaf í fyrsta eða 8. seti. Nei. Þetta er optimal. Annarkvort vil maður vinna leikinn alveg eða vera eins hratt út úr hann og hægt er. Ok, Kjartan, Technology. ég er hérna... Ok, þið þurfum núna að stríma. Nei, ég var alveg svo, fyrir ykkur. Nei, what? Til meður. Býtum við. Okay. Ertu með hálf? Getið þið strímað? Bro, ég er að streama á Twitch. Sindri, getið þú strímað? Söppaði meðan þú ert þar, Aron. Svo... Þetta... Aron, pípið það shit, eða? Someone sweep me off my feet. Ok, fyrir minn. Jó. Oh. Varst þú að gera þetta? Nei, Nei. varst það ekki. Þú að deyja, eftir nú. Ég chunka hann. Tjónkaði? Bro, í stæðan fyrir að emota, getur þú fucking spila leikinn, bro. Tók upp! Þetta hvað? Akkur viltu þetta, bro? Hvað er þér í? Komdu. Darkness, bro, það er svo lame. Bro, allt hitt er ömulegt fyrir okkur. Sérðu hackerinn? Bro, var þetta ekki fyndið? Jú, þetta er fucking Halló? Halló? Get. Það er eitthvað í gangi hérna. Something's... Oh my god, it's fucking useless, bro. Akkur erum við bara með svona... Fegst þú ekki prismatic? Já, akkur fækst þú prismatic. Já, akkur þetta er ég. Ég er Geirin. Geitin. Geirin. Geirin. Geitin. Ég er Geirin. Í Geiri. Ég er Geir. Já, ég er í frí á morgun. Aha. Já. Af hverju? Þegar ég vinn 4 virkaða og aðra okkar helgi. Hvað? Ég gerir það. Eina. Þetta er kýtla. Þetta er lókið gott, sko.
Nei, þetta miðskiljar hann, þetta er low-key gott, actually. Það er hann ekki degina. Ég er alveg að heala. Vá, hvað þetta er useful build hjá þér. Eyrðablanding. Sástu hvað ég healaði? Veldur að ég fái. NEI! Það er læst, bro, ég glemdi. Oh my god, þá er ég bara að kaupa mér on-hit. Það er ég lókið búinn með on-hit, þetta minn. First on hit. Witchend. Nei, bro, 50 fucking Terminus, bro. Hello? True. Þú ert bara tank, þannig, please, bro. Sindri, þetta byrjar á re-zero. Nei, er það búið? Nei, ég byrjaði bara á það. Óvart, hvað er það? Upsi! Og er bara, nei, nefnir ekki að horfa á neitt. Sem myndi að það var re-zero þetta er í gangi. Og ég klára á þetta strax. Aha, var þetta gott? Já. Já, en þú hefði getið verið að lesa Shadowslegu. Kjartan. Ég laggaði hana. Það ekki eftir hérna. Ekki hvað. Ég var náttúrulega bara alveg í gjör gargamel í þessu randi. Akkur gæti ég ekki heala á móti þessum game. Bara, þú veist. Það var one-shot það. What's wrong with that? Nei, ég gerir meira damage en þau actually. I don't. Even wrong. Hvað er það? Oh my god. Bro, okay, bro, just lock in, bro. Ég er so fucking strong. Ég trúi þér. Ég þarf bara að stakka vulnerability. Ég er með vulnerability á Hellfire Hatchet. Ok, til scalar þessi champion vel með crit. Já, erstu að lesa hvernig allt í kippinu þínu scalar með Þetta er crit. crazy. OP. Þetta fætt í hug. Þú gefur við þetta. Nei! Oh, nei. Þú Kjartan er svo useless. Hann er svo fucking useless. Það er ekki að gera neitt til að bjarga þér. Kjartan er að gera eitthvað. eitthvað. En þú veist, hann er samt actually bara, hann er praying for my downfall og þú veist, hann hefði alveg getið gert þetta fyrir, skilur. Það er nokkuð næst Sindri döður en hann getið byrjað að spila. Það fyrir hatar sitt mig. Það fyrir hann ekki að fara í að rýna. Hatar sikkinni. Og ég veit ekki. Það fyrir hatar hann að rýna. Mér er ekki sens. Þetta er karga glitch. Ok. Gaur. Þú Það er scalar. sköldi minn. Wait, þú er komið crit? Vá, Það er full crit. já, það er svo sér nýr champion. Ég er með 100% crit. Oh Ég god. er samt líka með fullt af one-hit. Akkur er þú með 6 augments? Vá. Ó. Vá. Hann er
Út með þetta, bro. Wait. Ég Það þurfti er eins og að flassa. miklu meira useful með crit. Það er svo skrítið. Það sé eitthvað bugged, actually. Þetta er Loki awesome. Rýrála miðinni. Þetta er Loki awesome. Þetta er Loki awesome, Aron. Að fatta það. Ok, Sindri, lock in, bro. Ég Geir, að póka eitthvað. Aron, lokin. Ég er að fara inn. Þetta er ekkert mál. Ó. What the fuck, bro? Ok! Okay. This is it. Já. Það er bara akkurat þetta shit. Þetta frekar. Sindri, Já, kall. oh my god. Bro, er Hellfire headset bugged eða eitthvað? Af hverju? Ég veit ekki. Er þessi gæi... Nei. Þetta er akkur hann að börna. Oh, hell no. Ha! Það átti að börna. Sindri, hvernig deyrðu? Ok, hann one-shotaði mig. Oh. Akkur gerður ekki neitt. Oh my Wait. god, bro. Oh, save K. Oh. Oh. Ég er að fara í solo queue. Oh. Ég bara... Já, segð það. Fyrir lemon drop Tuesday. Elín. Hún mættist. Þú mátt vera með Elínu í liði. Hvar er... Ertu farinn, Aron? Oh. Nei, Ok, ef það eru... Ó, ég veit ekki. ég held að þú varst að tala um mig. Nei, mér er alveg saman. Bro, nú er ég fastur í queue. Nei, ég ætla að fara að læra. Nei, Aron! Bro, segir það að ég sé í queue eða ekki? Nei. Þegar Aron Nei. ákveður að fara að læra, ertu ekki basically bara búin að vera í skólanum endalaust? Huh. Bro, Hvað er sagði? eitthvað meira að læra, þú veist, áttu ekki að meira eftir að læra? Já, ég þarf að gera eitt verkefni. Viðbútt. Ég trúi ekki. Ég trúi þér ekki, þú ert að fucking ljúga.
Oh my god. Eitt. Góða nótt. Góða nótt, drengur. Bye bye. Bye. Okay. Alright, I'll play a Lilia game. Shout out to everyone who watched me speak Icelandic. Alright. It's time to lock in.
Alright. These wounds carry so much pain. I shall nurture them for hope regained. Welcome to Summoner's Rift. Minions have spawned. The flowers bloom because of me. Alright, what's up guys? Today, playing Lilia. We're in top lane, so I'm gonna path down. I don't want to path towards my tank top lane because playing as Jace, it's a tank, you know. More kills you get for your tanks, it doesn't really matter most of the time, so I prefer to path away. And also I have a double range bot lane. They have Smolder, which should be pretty weak early game. And they have a Braum, so I should have bot prio. Enemy team should have top prio. So pretty clear choice for me to path down this game. Hands and hooves dirty. You have a Zoe mid, I kind of have to be careful, but this game, I kind of decided to start Raptors. I feel like it's pretty rare that Ivern would actually take my second Raptor camp, so I think it's alright for me to take that. Let's see. He's already set up his Raptors. I'm not sure what that means. I always forget like how an Ivern clear works. All I know is that at 3 minutes he's gonna gank, so you have to be aware of when you play against Ivern, he has like a really weird gank timer where he's way faster than you. So at like 240 I'll start pinging my team. Careful. In the meantime I'll just finish my clear. I'm not even gonna W. Oh my gosh, he already cleared. He ganked at 240. Now okay, well, and my bot lane is killing them. An enemy has been slain. Well, I wasn't really expecting that, but because Ivern did that, now I can punish his gank by double crabbing him. Then I'll also get my respawning Raptors. Really not so bad for us. But essential. Maybe I'm gonna help this guy push. I can just make it here. So now the only thing I have to be worried about is because I'm doing this, it's very greedy, or it's like very good punish by me. But it is also greedy. So by the time I do my Raptors and Krugs, and then I recall and come back, he might already have a gank timer. Like he's trying to invade my Raptors. But I think Ivern, so can't do anything. My Kali's fighting him. Okay, it's pretty good for me. I should have just committed to the Krug straight away. I don't really know what my Kali was doing, but it did distract the Ivern for a little bit longer, so I actually might be able to match his clear speed on the next bot lane gank. Not so bad. What's up, Toady? Gonna get this. Get Dark Seal. I don't need boots straight away. Rather get Dark Seal. Gonna build into Liandry's. Yeah, I'm doing Wolves right now. He should be like on his Raptors. My Sivir is 1 HP. But Smolder is also 1 HP.
So I wonder what's going on here. I'm just gonna ping to make sure my team knows that I'm with them. An enemy has been slain. I'm gonna skip the camp to try to help. An ally has been slain. The Guardian Gates aren't doing their job. Try to skill. Now. Okay, I did mess that up. Messed that up a little bit, but Braum killed me. Smolder died. Ivern died. An This is ally has pretty been chill. slain. Thing is, like, bro, I'm gonna try something. Let's go a little crazy here. I'm just gonna go Sword Boots straight away. Now, still a while into my camp spawn. I'm gonna go straight back to my Gromp. I can see my level bar is like almost level 6, so I'm just gonna go to this crab, get level 6, and then, you know, I still have my flash. The enemy bot lane's died twice, so I doubt they have flash. Bright through winter's night. I'll probably be able to actually make something happen bot lane. I'll just ward there. Or I can like kill mid lane or something. Can come through. Yeah. Don't actually need to ult. Now, since I went mid lane there instead of top lane, instead of bot lane, I'm just gonna clear. Has been slain. Because like, never want to make 2 plays in a row. Even though I didn't use my ult, I don't want to make another play. Like, I have so many camps to farm. What's up, Aya? That Jay stayed, I might have been able to do something, but I really don't want to. I don't want to gank too much more. Like, I want to finish farming. I want to be near my bot lane, so I'm just gonna keep farming. I'm gonna keep thinking about the fact that I have flash and ult. Very important. Enemy bot lane, they might have flash up now, but it doesn't matter because like if you Q flash on Lilia, it still doesn't matter. Yeah, I'm trying something freaky this game. We're gonna go the full AP build. It is admired by all. Because why not? Okay, now I just need my blue buff. And not like me recalling would really give me anything crazy right now. Still need like 200 gold. So I'll look for I'll look for a mid lane play or like baiting his raptors again. Hopefully this ward doesn't spot me. Damn it, so oh. Let's see. Yeah, I guess we can just do dragon. Braum gave up bot prio. It stopped me from invading. So let's do this. We push bot lane with the bot prio that he gave. Get a free dragon. Unfortunately, I'm not really using my ult. But it's alright. So, Braum coming from my topside jungle kind of makes me think that Ivern is on my topside jungle. I'm gonna keep that in mind. Yeah, he took my raptors. It's alright, I'll just go for my Krugs. Scarred earth will laugh again. Braum is still topside. Now I do have an Ornn. Whenever you have Ornn top lane, when they have level 6, it's never bad to like cheeky little gank on them. Okay. Oh.
Let's take that one minion to get my land use a little faster. Don't tell me you're gonna build TFT or BFT. I'm thinking about it. You guys think I should build BFT? We'll see. I don't know. It kind of looks bad, to be honest, but if I take over the game, then I could carry with it. We'll see, we'll see, we'll see. We'll see what the vibes are in my next recall. Okay, I think that was a pretty good flash by me. I think I got him, I think I got him. I actually got him, bro. That's crazy. I'm gonna run straight into his jungle. See if I can take anything. There's nothing here. I built in 10 seconds, but okay, if I gank top lane, I'm a little scared of getting one shot. I'm just gonna ward this because I see Braum. Yeah. He's doing some weird stuff. Yeah, we do have our double ults again, so I feel like... What the... Okay, I'm just gonna recall, so yeah, like what build do I go for? I feel like I gotta... Oh. Gotta go for it. We have to keep experimenting. So they're still pressuring my top laner. I mean, I could just do the red buff and gank top lane. They're not really fighting. All of his topside camps are spawning. Maybe I could invade. It was weird. I don't really know like how Ivern works. I feel like he clears camps way too fast sometimes, but he already smite that. Little W dodge on the... Oh, and I'm sleeping. And they're both slowed. A little awkward. Okay, not bad. Bro, everyone keeps dodging my stuff. Yeah, was that worth it, bro? You got one stack from that. I guess I got 2 stacks. One from me and one from the little guy. I'll just do dragon straight away. It's kind of weird, like, I'm trying to push my lead, but I mean, it's going fine. The enemy team is just weird. Like, the Braum kind of gave up, you can tell. I'll just keep farming.
See what's going on mid lane? Okay. That was a little scary. I almost just got one shot, but I did. Is the Kali gonna walk top lane? If he doesn't, I will push top lane myself. Yeah, I'm just gonna push top. This is a perfect example. Like, no one on my team is gonna go here for a while, so I'm just gonna yoink wave. Myself even stronger. Actually gonna take the next wave too. This way, like, I'm creating pressure. Could they be starting to bloom? On the side lane as a jungler. Farmed all my camps. Defensive flashes 2 times in a row, such an L for you? Bro, come on, man. Come on. I gotta keep my Magi stacks. Like, now I bought Magi, so I'll probably just flash in and die. Cold, dark times can feel inevitable. But if a frostpire appears, then all Let's is see. not lost. Jace is missing. I could just get one shot from the top side. Okay, Jace went bot lane. I ult in 10 seconds. It's pretty safe, Herald. I'd be happy to fight the enemy team here. Hey, their blue buff is up too. Time to get my hands and hooves dirty. Bro. What is that? No way! Oh, wow. I was all alone. I don't know what I'm doing. My bad. The Kali's teleporting in. Bro. What's going on? I did get mages and I did die. Yo. New year, new beginnings. It's so cursed, like, dude, when you throw, your team gets like this, like, it's so weird, bro. Every time you throw, your team will have this feeling that they need to all go in and die. The gardener's work is unseen, but essential. Yeah, I would have lived with Omni-Man, Riftmaker. Oopsie. Gotta lock in. I will heal this place. My Seraphine's just S-keying. So, The sun is shining, and I have work to do. waiting for me. Plant it there. Spotlight's yours. For what? Why? Even the deepest scars. Our chosen is alive. Espresso.
So crazy. But my Ornn teleported and somehow didn't make like. Where did he teleport to? Wow. Okay, well, I got the dragon at least. Really no. I can't miss the Herald of Spring's return. No. Dude, this build is just... I mean, I don't know. I made a mistake. So... hard for me to say anything. I must be diligent. Please bear neglect. An ally has been slain. An enemy has been slain. Small, yet admired by all. How's health go? Deep pain has deeper roots. You have slain an enemy. Okay. Not sure what happened there. Can we play for their blue buff? Can we play for the blue? Can we play for the blue? Play for the Baron? Play for the fucking Baron? Cool. Just recall, boys. Recall. It's all my flash and ult. Can win. Will laugh again. Even the frost An ally has been slain. Recalling hard. Do you think the lands know that I'm helping make their dreams come true? Okay, I'm gonna do a lot of damage though. Okay, 18 stacks of Magi's. Get Baron. We can use the Baron to get the Dragon Soul. This should be a lock. Should be a lock. I don't want to use Smite, so I can actually smite the dragon. Yeah. Flowers will soon be upon us. That genuinely might be the worst gameplay I've ever seen in my life, bro. Waiting.
Okay. Maybe I just needed to learn how to use the build. It is kind of a different playstyle. Like slightly different. Yeah, I should probably recall, spend my money. Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed an inhibitor. Can we end? I'm out of mana, boys. Has destroyed a turret. Has destroyed a turret. Has destroyed a turret. I missed. Okay, not bad, not bad, not bad. I threw two times, but it's a good game. 6k gold. Hey, listen, enemy team wanted to lose, so like I'll give them a loss. Take that. GG. That's like it is a pretty 1v9 game with the build, but like, but also. What is this song? I don't know. We're just listening to Nightcore right now. What's your dream car? I don't know. I don't know shit about cars. Maybe like I want to like I actually want to when I have my own house, my own garage. I low key want to like try to repair a supercar. I don't know. Like I watched that Matt Armstrong guy, dude, and kind of makes me want to repair a car. But I need to get rich for that. The only problem. Probably get a Lamborghini. Good luck, Aphelios. You will need it. Bro, what is this guy's problem? You will notice it on the first waves. Alright. Grand mid lane. This
Alright. Alright. Everybody lock in. Welcome to Summoner's Rift. Like, what do I... Wait, this is the type of team comp where I'm like, Has spawned. I don't know. There's just so much damage in this game. There's no tanks. Full squishes on both sides. The herald of spring, No follow-up CC for me. allowing the bounty of nature to blossom. We'll just see what happens, I guess. Low-key, I should start Raptors. I griefed, bro. I'm like 1, 2, 3, 4, 4.5 seconds late. But that's all good. Doesn't matter. Doesn't matter at all. I'm gonna path top lane here. Enemy team has Karma, Caitlyn. I just don't want to deal with that. So I'm gonna path top. I do have Nami Aphelios, which is also, I mean, it is range against range. But I feel like I might not be able to play the game if I path bot. I don't want to get invaded on my red by the Kha'Zix. And have like Karma be there with him. So, gonna path top. Also, don't think Kha'Zix is like the best at stealing my Raptors, so I started Raptors. You definitely do it. Not super scary. See here. What's top lane doing? Terribly. Which is to be expected. Like, I'm not pathing top for the Yone. Pathing top more for myself. Survival of myself. He cleansed her ignite. First blood. And he died anyway. An enemy has been slain. But Brand got a solo kill, so all good. And now I should ping, make sure my team knows guys over there. Kha'Zix's bot. Guess my bot lane wanted me to path towards the most unplayable lane matchup ever. Okay, hopefully I can make it to this here Raptor camp in time. I don't want my Brand to ward it. I feel like we just win 2v2 hard. If he tanks bot lane. Fine. Ally has been slain. An enemy has been slain. Died as well. Not gonna stay. Which means I can get you, Olivia, just you know. Slow down. Dream of a world without worry. The bats. An ally has been slain.
Yeah, that's fine. Enemy double kill. A weapon every seed. The garden must be nurtured and tamed. Oh, nature surprises even me. Apparently I'm AFK farming. Getting flamed by my team, alright. AD carry players are such big babies. Fields without need of work. Bro, I don't even know what's going on. I don't know why they're both flaming me. There's a big reason why I just can't path bot this game. The Kha'Zix would just get the crab for free, then you get the other crab. You guys are just actual aids. No wonder these lands are Bang. Okay, I only did that gank literally. I mean, I was level 6, but like I forced this really hard simply because I don't know. I don't want these guys to like rage quit. I don't know. No matter how bad they are, like I don't want them to rage quit. Sometimes you just have to babysit your low elo teammates. plant it there. Our garden is hard work never lets me down. An ally has been slain. That death was probably my fault. Oh, I don't know why my E went that way. Doing the Where a frost fire flowers, blooms as hope. can't really test that. So to grow. This land will flourish. So I'm just gonna farm up in 1v9 this game. Don't worry, chat. Seeds to blossom. Going on bot lane. Slain. Remember land. Especially the land. A festival of flowers will soon be upon us. Fuck. An enemy has been slain. They a lot there. Galen Fiddle Kha'Zix Flash. I mean, my Nami The lands know that I'm helping. like flashed in and tried to hit her own spells instead of just giving me movement speed.
Fine. My affiliates got a kill. This guy's actually typing. Like, this guy genuinely thinks that I'm the problem. It's hilarious. The flowers bloom because of me. So others may grow. Out of mana. So fleeting. I want an airy feet. I can't really do the dragon. Pencil I discovered today. Or he wrapped around and came back. Bro. Like, I'm still just being pinged. Still died. You still died. Alright, I mean, that was a jungle diff. Least toxic Yone player, most patient top. Bro, you know what the best part is? This Yone linked his stream at the start of this game. Like, this guy actually linked his stream. That was the first thing he did. I feel like I need to go, like... The sun is shining, and I have work to do. We're gonna try the build. We're gonna try the build. Has been destroyed. Is getting this over boots worth it though? Not sure. Seeds have blossomed. Stay back. I'm here to help. An ally has been slain. Wilted away. An enemy has been slain. On a word, but An ally has been slain. Time to get my hand Enemy on double kill. flowers. Ami went in before. Die 'cause of... Rampage. Your turret has been destroyed. This is tough. Frost fire, burning bright through winter's night. A gardener's work is unseen. Nature.
A fucking doctor. I should have went boots. Like, actually, I think me not going boots there was kind of detrimental. Shut down. I think me and Bran can carry. I think me and Bran can carry. My tendon heals even the deepest scars. Enemy rampage. An enemy has been slain. And guy calls the Nami a woman. Brother. The Frostpire is small, yet admired by all. So to ground! The scar's eyes will laugh again. You like this build? No. Riftmaker's better. New beginnings. No way I can 1v9 this game with this build. Deep pain has deep roots. Yeah, I can do. My Nami's not really sweeping these wards on the weak side. All great things start from just An enemy is on the Do a flash. Yo, stack, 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 stack. Oh. For your full HP, just stack, bro. We actually win that. How do you find Blackfire Torch, bro? It's an ally does a lot of damage. But what am I gonna do against one kill Kha'Zix? Like, are you first timing it? a chance to try again. Yo, yo. Guys, it's a 4v3! It's a 4v3, bro! Alright, bro. The agony of the land falls sweet. Enemy bot is unethical, bro. True. A wish in every seed. The bugs, could they be Baron's probably gone. ally has been slain. slow down? For this. Has destroyed a turret. Plant it there. The only thing you can do in games like this, like, The garden must be nurtured and pruned.
Try to make yourself as strong as possible, as fast as possible. Auto attack was a little unnecessary. An ally has been slain. I just need Rabadons. I'll get a pink ward. I'm trying to win this game. My team wants to or not. I must send in water, plant and prune, so all the flora may sprout and bloom. An enemy is dominating. Oh fuck. They had Mikhail's, I didn't look at the items. Well, my bad. Enough of winter's chill. Bro, why is my game bugged? An enemy has been slain. May this be a warning. We're not getting dragon, I guess. Go for the shutdown. I sow these fields without you. Out of my way. I presume that was not. Enemy killing spree. Enemy double kill. Dear flowers. I shouldn't go for that, man. Really shouldn't. I could have my ult right now. Something else. Ally has been slain. Even the flowers felt that. Enemy killing spree. So to ground. Your turret has been destroyed. Guess we're giving both sides at the same time. I will heal this place. Your inhibitor has been destroyed. Your turret has been destroyed. Nothing lasts forever. Stand aside. Ally has been slain. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed. An enemy has been slain. A summoner has disconnected. A summoner has disconnected. Well. Well.
Come on, Yone, bro. I really want to see you. I really want to learn some macro from this fucking freak. Yone Wick. Hashtag slay, bro. Yo, get this guy banned, bro. You are a freak. Genuinely, bro. But this guy actually linked his stream, bro. Still going? Bro, I just want to know. Best Yon in Spain, bro. Might be, bro. Might fucking be. Might be the stupidest motherfucker I've ever seen. Dude, these games are so like fuck, bro. Oh well. Thanks for watching, guys. I have work tomorrow, but I don't have work on Thursday, so I will stream for like 7 hours on Thursday. And maybe tomorrow. So